Tātonu lei tu lai wha I le nei vaenga o le tautua le whakasa TV le mai mo mai o le tātou o te rau. Ia o manatu ua se le titi mai luma le teimi le tātou Paul Kalame. Ia e mafu tātou I ma oile atunu pele. O tātou ia I sāma vavao o le Komiti ia e peo na Afiai le tātou o te rau. Whawhele I atu sunga te Samau le fo umato lua I le whatou tainga o le tātou Paul Kalama ia o le Suluaulama. Ma lori le, la luene yesu. Ma lori. So manuia lau fata pola ma lo foi fanga solo ma tato I pele ile I va tato sa le covid ia ma le tuana e tu foi la sapati ia o lo to fi mari lava me uma ma ta nei fo den to talaia le ha me la tu I fa la tu fa tau I fa pe voi ma ngale o mai va tu fa la au I fa tel vai ma cerchiore ia o ile fa mai pele Tasi le nā vaenga tāua nā lai o nā tala nei whalau o le tātou lockdown. Ina ia maua le awanoa e suma iai ma tala mai ao le mamalo le tātou te rou. I whale mai mano whanga u whaatulanga le malo ma mtanga luenga. Ina ia vave o na ripoti mai tonu. A wā whai e loka a tole atunu ui le reitei. Ia le rola pe whawhena I lo. A pe o stasi leo tū tāua wā lai o na manatu le malo. Ia e tu sai mal fautuanga ala tanga luenga ma le New York ne ia tala la titi le vala lea ia ai le o mi first time mai le valu I le lua fa malo toi malo le Tapuaiga le tro fa malo atu le dof talo pa ia le ufainga luenga mai lava I maunga tetele se ia o I maunga iti ia mai se foi le malo le soifonga lului fionga le pandemia ma le ka pedeta ma le tanga luenga ale malo ia o lefe lango mai ma mulumulu au foe ma lima fatasi ma olo pito vaa ina ia mauti noa e saunga le muse o tātou utiro o le talalata mai ia e pei ona fatulanga mai e le New York ma mtanga ruenga se lau I vono se lau I vono ia tātou keise siwa iai ia o le tulanga le nao iai e lava le talitonunga e ono si tia pele foi numera a o le tue whaafta iai ua vave o na whaataunu test. Whea lava la le me te anga iai po savai, ia I le whalemai na I le tuasau I sa taua, ia por whalemai sa fotu, por whalemai sa tupaitea, por whalemai whalalo, ia ua mawhai lava na whasota I mai, ia le mtanga aruenga, ia I la tolo le ofisa autu, ia mawhai lo mai le tūlanga o iai. Tā ua le nana leina tala ia le. Ia ma o whatu le sosani fo ilea. Ia wa iai si me mo mia. Nei e le mate laina tu lou le upato ia tau le Komiti ia e mau soifua ona ua leise me ai. Ia me se nei whana witi. Nei whana witi. Ia wa leo whangasoro lau e fōwhanga ma le malo. Ia leo whaunga o mea whalemai whai tu malo. E te re tau sau e se whalemai tu tonu e. Ia lau whaunga ia whalemai tu whai tu malo. Ia whai tonu inai le ngatana whai e tui. Ia o le test foi lea mo po wa Afia o le mai pele le foi wa mata na fa malo sia le malo sone ban to foi wa umana vai sone le tatu tro e le ngata tu mo nei fa pe fo de botele sala fai o ia la va sone o ia umai tonu o nanga mo mia e pe o flemai ia o tulo o pampensini o falo lo tele me fai lava ona mawai o nanga le mo mia e sio tatu tro ma le fa malo si foi ma le fautuanga mai le malo fa o nga au nanga I tono sone a wone fe so po I mai foi lea se vanga nanga senga se tinga ia fa toa nga mai le ia pia a I lo ala vai fa nga sone ia lo fa nga foi malo ia ni a wala ia wene I o mi se fe malanga ia le tunu I tono le a to tatu ia tono tatu sare o tatu le fama I le Malaysia wone I fe pase le fama fa te tainga pe o le sone fa la di ia o le a tau sia lava e whalalili na ia mautinoa. E le sa watu le wha mai isi sone ia utafa. Ia o se tu le telefoi, ma I leo le a mata I tuwai le malu puipuia o sone taitasi ia ua lava le soifua malolo ino sio tātou tudou. Wha malo le ngā lulue I le vaenga le New York, wha malo fo le ngā lulue le mtanga luenga le soifua malolo ina, wha malo fo le ngā lulue le mtanga luenga o leo. Ia mai lato malava, ia o le Red Cross le siwai. Ngare ko sumu musi wa ngare fa malot foi nga lu le yesu ia o le turanga lava o yel tato atunu
ia o le fautuanga lava tātou ngā lue whaatas. Io. E vave au na fo ia le tu ia na me o le o atu whai mai tala i tua ma e o stemine te whaarenu natu mani langono ses tātou tu whaatas. A whai e sala ese lo finangalo ia mai eise manatu fo ile ia tu oe a mea e whapea. Ia ese le paneta le nai te soi fua. A o le Samoa lava ia e o lo ina u. A whatia ma whengai ma whawhitauli ma poponga ia tu whatasi lava le atunu ono le ainga. E leise se whapeatu a mea o pai o la whai o ai o le teimile nei tu whatasi ei whamalo atu i nei o tātou motu atu a oi. Amerika Samoa ia o le sale nei au tau. A pe foi a Hawaii ia ma le malo tele ia whamalo atu mo le on sa. E le leia tunu te tele ia. Wo o iai. A leo a mata on tātou tau wo o tu iai. Le fo wo o iai Amerika Samoa. Amerika Samoa wafe mon tupu ila tau o la tawhia. Al mela mana iai. Ia wa mata fo i ona toi fo i le fale la tau a manuia. Vave fo i la na. Ia mea leo tu whatas. Ia oi. Ia vave fo i ona manuia toi fo i tātou se la sanga le lei. Se tati uti e le fale mai e vatu le tangata le whaitio. Se ia tai doa tangata le whaitio. Ia o le teimile nei. Wha malo le pule malo aring whai pule. Ia. Matua ia o le to i titi le matanga aluenga o le malo. Ia e pe o lim whai pule le u wha uina le ngā aluenga e mata i tūle saunga le mua lo tātou tiro. Ia vai ane le uori inga e. Whai ele a meo fwoi leo le whai o vori. Ia ta alonga e le te tau. Le lava o wha malo si atu. Ina ia mauti noe malo puipuia so tātou o tero. A le whawalunga lo penga ta whailangi le mamalo le tero. La to o le ua maafta mai le tātou Polkalama o le Suluaulama. I le reifo i Afiafi. Te lava le tāwha o le larolangi ma le tuo le tero o lo e maua mai e tātou whasalonga. Ia mate o wholofatu ma wha malo atu. A e mai mo mai ma tātou aleanga whatasi. Ia o le lava e tusa o atu tātou whasalonga. I le ofisa au tui tāmalingi. Mana tu lava ia o le na foua tu mai to lo fanga ia e a foua na mato failo atu ia wale no fosila fia le mamalo sio tato tero to manunga tato lo fanga o le tato lo fanga ia mai nei tato paanga o lo mai moina le tato Polkalama le dei Afiafi ia o la to lava ia o le wa mo tau mai o la to lo fanga ia wale no fosila fia le mamalo tato tero. Mai atua i tai masipau malolo sai le yaso i sunga. Moi pai ia ta alofa lava le Polkalama le sunga le fiau. Se mau fa pe foi te lenga ia mal tatou au ngā lulue malo le tautua tunu. God bless. Whailangi Perez ia ta alofa le sunga stay safe family. Tua i tai masipau foi le utoi mafta mai malo lava le malosi le sunga manai le tatou Polkalama God bless. Grace le atata i tulangi hai and talofa i lau sunga, nice, aloha atu and God bless you and your family. Le whau o mafta mai tem kisa, Virginia Ferretti, mo le atolo whaanga i sa uso, o whiangai mamai a karameli whaamanamole, alofa atu mo ulua ma Polkalama stay safe, Samoa. Alo, Tavita Staus, so fumanuia i lua sunga i nei aso fau, ma rota utua, koe whai kios kaka il kaimiei, le lopo fer lo fatu Brisbane alo faftai le foi mafuta bai a funga polonga a salima ia malo faftai ele ngata foi le tem kisa le na uto ma mai tanto fasalonga ia o vei na vei seu le mafuta mai se vo mnuia la ftrenga ta pola fa pe foi le sunga fa fiau se mau ma lorta utua ma lorta atai Maror fa to maror sa inga luengo tiute maror tu si tato watunu aftai o le paleo fa talo fatu le lua se lua manuia le unanga ma va yo lua i ve il fa mai o lo talo tu lava ya mo si tato tu o mata batatu Wellington e New Zealand alo fatu mo lua manuia lava le dei Afiafi ya o ave se una si fa matu aftai to longo le Famnatu awale awal pui ngo se tata tunu malo fa aftai malo fa so no sunga ne Afiafi mafutatu ne urban Seattle USA manuia lo favor ne Afiafi taimi wo minuto te ele tu la valu le po stay safe Samoa malo fa aftai
Mafuta mai maliri kolose, fatala fatu lo sung korseta, fa pefoi Tapuala, mule atu lo fanga ya inga umai masina, fanga loa, fato ia, tena ya malu a mosa, male fanau, a inga isaina I faleata, a maisela inga su utolua I safune, I matava I savai. Alo, Paulo Patu, fatala fatu lua po kalame ne fiafi, fatala fatu nei pangu. Fatala fatu I matua I fale lau niu. Malo faftai Paulo, fatala fatu foi atu I malo a Sam, malo faftai mol por kalame malo le tau longo, o falo fatu la wafionga, malo faftai le mafta mai le tato por kalama le rea fiafi. Malo tua I tai maspau moriatu o lofanga nei o matua I fasto tai masapari. Mori o lofanga tua. Ai uru le foi mafta mai, sana. Temkisa, Rosalia la fonga, ta alofa lava Tapuala malo vaselua, ni tele por kalame mata batatu Alaska. Alo. Seu Faleu polo. Ne malo soi fo mnuia, anai por kalame. Lunga wea saulia, soi fo mnuia I sunga o le mata batatu ya Teroa. Malo, fontanga ngafa soi fo mnuia I sunga. Nge ma fontanga, malo ma fotomai. Faftai fontanga, ma o mafoi e Queen nanai, au nese Karin, ta alofa le lua sase lua, Tapuala ma le whawhegainga, mana tuatu Samoa I te talo, manuia le por kalame, God bless. Malo ma fotomai, nese, Asamea Samoa au kuso, manuia tere o lua whaiva, matiu te o le nea fiafi, faftai. Ki le pati le foi mau mai tātou whasalaunga, ma lo lava mo le por kalama, stay safe, Samoa. Faftai, tai e tātou paanga le ua, mau mai e tātou whasalaunga le rea fiafi, mana tu lava ia o le nā o lo wautou mōli mawina, ia ma wautou maua foi ni tāla I lungo le upenga ta whailangi, ia mai sa foi o si o tātou utodou, e pe ona iai le whamai le nei tau. Ia, te le tāla walu lungo le upenga ta whailangi, o le tu tāua, ia o to telefo inisi o nei o tātou ainga ia tunu ima mau. O le whamawhana mai a tātou I nei, e whape mai iwa na o se fulu lava. Lava le mea I eilinga ngaso le tino ma vanga whapena. Ia ai tāua lava lape o le mele na la patai mai le matanga aduenga. Inu le whala au metinga. Malo le lei, ai le vai tipolo, ia o nei tonga fiti la haiti le da, e mautinoa e so sani atu mo. Oi, ai mo oe lea ua, mautinoa lava ua afia. Bala au le matanga aduenga o soifo malo loina. O le puipuinga sili le na, au ntanga aduenga o soifo malo loina, ina ia vave na vesea mai oi tono le ainga, ia tu iti ai le pepesi atu le whamai, ia o tātou iai. Ia o le o tātou o songofu? Ia o songofu o tātou. Ia wa nāua iei fo ia whaalinga ma, pasa launga le ofiso o le mtanga luenga soifo malo loina. I aunga o iei tangata pe a fia. Ia o tau na whanofo e sea I tono lona ainga. Ia. E se luna potu, ia o na lava. Ia o me tau mawhai. E sea, e whapena fo le tangata le lai e tau sein. A whapea le whale tele? Ia. A ila se whale o? Tu ula ina le whale o lina? Tangata le wafia. Ia wai e iniso na i o tātu ainga e le iai le whale fo i le whaipotu. A whale whata lai whale tele malo. Ia, lana i le whale o. O ina tonu ai ngai whanofo se ai le wafia. Whanofo i maltau si mai. Whanofo i le wa le whaasau me e se foi le potu taun whanofo se tau si mai. A le wa whautonga tu whaatasi mal mai. Pa wana ofesi le fia ave le mele. Fa fepe a whape te ua o le whaia vale ua mau o le furu. Le whama. A le la wafia marangofukan. Pe ku whakasi lunga lo pega te whailangi la whaua mafta mai le tātou paanga le tātou tāla lava tātou te whate e sele lo to popolo le tātou utulu le ua mafta mai niso ne tātou paanga lunga lo pega te whailangi e ala ia lato lo whaanga whemoli taimo na ia lato ainga ia lo mai mo atu I Samo nei ia whape foia na ainga I Samo nei mo moli na ia lato lo whaanga mo ainga ia tuno I mamao mo ana sini tautolo talo fai Samoa mana to pele tunu pele le loto bata matatu mai Nevada Afiafi le asosa tonu le valu manuia le por kalama I lau sunga I le whawhegainga ia whapefoi Tapuala God bless malo whaftai le papa Ionas sua mataia
Amalo Tapuala Marsunga Faifiao, Mane, Pocalam, Matamata to Marasco, Auclan New Zealand, from a near tour, Pocalamica place, Muriato, Lofanga, Sumato, Ainga Pele, I ono Sumataia for wa. Malfanao, Mo Ainga Umalava, some town for a lily, a fasto, no fata Puala, Malafai. Place. Fui tau le alo, na fo mau mai tato po kalama o mata mai timaro. Venga sa fai, faftai, fa pe foi Angelina. Afun. Io capita wanu, tu motasi ma loso e fu lo va se lua, ma non sai matatu la lo un. Po fiti fe toai. Alo fatu lo por kalame banui ala vale to lockdown ma to wa mai nga luenga de yaso stay safe tangata uma alo fatu so sister ya Rosa for mai Samuel ayolo e pisile la vaccine bai ya la ma fatu bai faftai lo faftai fui yo tau le alo vole ma fatu mai te sa fa malo so fui a lo afionga mal por kalame ya malo foi te ma fatu mai Malova aftai, Queen na nai, osa malaki, ta alofa mai sidi, ta pala mokonseta, le fiafi manuia, le porkalama i le rei a fiafi, alofa tu ainga malava i sale i due fale alili, ma pata i fale la tai. Ia fa pe fo i due sunga, fea ngai ma le porkalama stay safe, and God bless. Malova aftai, o Easter hunt, ta alofa muriato o lofa anga na i o matua ia tual mfua, tui ma fale upolu, i le fanga o le iswai. Fa per tina si to lua ya ruta ile pe na yo uso mutongani te to lua fa na Samoa ta lo pe mo to uma ma si yo ta to wat nu pelo Samoa o fa nga mai ya e setam am to nai Terry Hunt in Melbourne, Australia. No, aftai ai ulu to ala sana o fa ka langa o eta por le papa ai ono so mataia ele tong fiti le lei lava o le fa mai o le healthy eating, clean hygiene, wash hands, take care, stay safe. God bless. Aftai fautua. O olo to lima. Mai lalo. Ya, ma lo se fua. Ma o lo sunga lo fatu si o tina vaonga ngata yala fa per mato ainga uma. Lo fatu I Wellington e no mata e per pui o aur te male langi si o tātou watanu. God bless. Aftai olo. Io soke. Tu man vau, lo fata poala, marisoal pule, taimida tamai. Alor maftamai, rosalia la fonga foi le maftamai, tu pola William Eli, le fata alofa mai. E fata alfatu mo le unanga maftatu Sydney Australia, mo le ato lo fanga mo ainga uma, familiatu mo le tautua alofatu. Malo, Johannes Sala, po Sala, matamatatu I Brisbane, I Austria, nere Amerika, ringo Australia. Lili se misi manu ya tele lua por kalame la ufionga ma sunga fa Afrika, am ya tele le tua lo fatu mai merponi Australia. Ma lo fa tai. Parisa mose, amalo lua por kalame lo fa ngamo o matu Afrika, e noka Abramo, ma fa tu ya susi papa parauti. Asau? A pese o pele o papa fanga mo to uma fa pena yo ainga uma ia to apea ma yo sta ia inga mo saunga le mu alo fatu from Christchurch I to tono New Zealand. Ya, ma lo aftai o morio lo fanga ni sunga va venga ia enoka. Sam Leo, ma lo se fo manuia lo sunga lo matatu I Pittsburgh, Pennsylvania, USA, lo fatu ta poala sifio ka va se. Ya, Samoa ma lo fatu mai mangele au kilani. Ai nge si umu masalo longa matakea ngalu hepikia ma na yel pokala me lusunga pui la tu mo Samoa alo fatu mai mangele au kilani. Ya, ma lo aftai. Mariana Masina. Saulalo. Mariana Masina nai talo falava lusunga ta pola malusa tau sunga fiau ya malo lava awal pole. O le flu mfeo na take care, o le ustai lava mainu lava vai, ba fufolo lima, sanitize, ta pola fa mole fatse o ainga fai au. Revena watama e sera malon faltua, so usa tamara e sera I sapa pali, ma se o nephew la o malo ya Fred Laban, ya ma se na ainga lo autowina le kolisi
ia fa pe foi na ai nga uma lua tuano alo fa foi mo o lua ia tamal tamole kanesia male por kalame mai California malo tai manu wipu tala fa sunga lo fa ia Samoa uma stay safe Samoa au pole ma fa tomen sila Paulo Patu malo le tau tuatunu lo sunga ne Afiafi alo malo ma fa tomai Paulo ia o fotai te fonga malo lava no afionga matatu on hanga New Zealand mo le to lo fanga si o tina fa pe si o anti ya fotai tum sai manyangi stay safe Samoa lo fa tu lo afionga ko bless Samoa alo tudiana alo vui so i fomo malelangi mama ia i lo sunga i le fo ia Afiafi ia matabatatu alo lo faival ni por kalame lo ftelatu ia ngai wala fa pela sunga ia alo tai mo fa mai pop toi ia tudiana Sierra tola malo lava le tautua ma taulongo a wale no file mo na yo tatu tangata lo fatu fa ya cosetta fa peta pola lo fatu aftai Sierra ula le tavita tuinga mala ta lo fa lo sunga se mau ta lo fa la ufionga ta pola me sile mana yo lo malo si lava lo si fonga a wale mana yo por a wale mana yo por kalame fa mai ya ma fa a wale le lava fa fi so se tu fa aftai alo aftai la lei ia le o lusu tasi minuto te nei le fa tato ye por kalama le Suluaulama le mana vo fa nga wenga ia wa mama natu e mana ia le mava ve pi atu mano ta fa nga solo nga wenga ia wa le ni nga wenga yo le foi ni a onga le ni taimi mana ia le mava ve pi atu yo ta fa funga ia po a mai o le nei ya Afiafi a le tala na lo ye Samoa o le fato fala inga le malo ia lena te tala mai le valuanga i le lua o le aunga auto le fa moe ia mafai ona fai test ino fanga ia tula la tane ia ia lava ni me mo mia ia ala maua le lau ai o lo fa malo se pea ia le la e ino le tali fonga tau aver pe patui ia ma ia fulu ma lima i temi uma o le tulanga le nai lo ave se ai ia ai pe ole mai mo mai le tuno e nei Afiafi ia le songa fu la vaia o le sa tua ile o le tua mai la sa e dio mana mi te foi se io le o sua fa me sa fai mana ia mana I fala o foi na to mena na te pia va tu fa fonga le tuno fa ma fa na po le fa koko tongi lo ye ia mai e mo ia me vangere tu como o nga umpalang mi dite sai tu sama tamale ta fuitu ia wa foi la le o la ye lunga le mangonga le koko kong o le mal mangonga le luau me mai fa pa fanga apa le la o pe le mix foi le peanut ia le mga mi se pata le mga mi se pata e matua mai do ina ye sofa ia manaia le tofa le fionga le te fono le por kalama le polos ferry le talo mua sa vai le fai sa ia fautua ina il matanga luenga mo le soa fai soa tau to fa fai le ia talent mai fa wa mata ona mo wat le fai le nai le tau la lo e aluanga ilu aluanga ilu foi le onga le au fai ia le la o manatu le to tau porili ina ia tele ni fa ai o alwal ne yaso ma fau le e ia la foi ne e le me ai na tele lo po e to sami o le me o le olo e fai le me o fai pata fai matua e olo la le fai le na il mo le lapa ai palu le mo fai pula fai pata lava e le fai ne mai fai pula le misiluki fai el sunga le o le fai matua pata ma le fai pula mix e palu la ia malu ona tu fatasi le mau ai la le meta o le olo fa pa la le fai e le ves fala mata e ia ni se tango fitu el fala mata ia ai a fe filo o le mani o si foi el fefete ai o la wa fautuang ta masa o ale na fa pepe lo la malau fa tu ai lunga male palunga le ave lai lu te mi lai foi mai fa ko umbal fa papa mo mo la ki fia kausamia ko wa ku mal fa pa longa lo ko ala
Ok Samoa ye. Mai sala kai mingel lok ta. Pa fa pe le se ko ngafa. Ol mane foi leo o toinga oi tau fa pene o mo lockdown wa tapuni se e to mai ai ina ina foi tau mo sa to wa tunu. Ia wa le fa to fa no le tau ma fa o lolo. O lolo. Mane te. A fa pe le so to ngafa. A wa telu fo lo to a oi. Lo mane yo me na we fa man tu mai. La ngala yele fai patala o lo pula no fa to. A fa pe la e tele I mo le fainga. E ma fai ona e sau tam fa te. Ngala vam talanga. Ia e mo le recipe o le me. I ke wale o lo. Ai ola. Lunga lo penga te fai langi, le tato panga le wa, ma wa mai le tato por kalame, ia e foi na fai lo la to lo fanga le wa, ma futa mai le tato por kalama le Suluaulama. Fa malo twai ia ina ia tato ainga o tato wo mai masani le wa tu mai la to lo fanga ia wale mai mo mai lo tato wo todo. Ia ula le ta vita. Saina ko va. Ma lo nga lui lo sunga lo fanga moliatu Samoa o my Texas USA. Fa me from the mole. Please follow the guidelines and help each other out. We are all in this fight together. Ya, le fa mai Rosalia le fa mai fa ila na ma pepe. Fa inga Pasi and Kokotoma. Ta lofa malole tautua watching from Salt Lake City, Utah. We all tolo mafana. Ale fo ko pingi ma ko snow. Yeah. Utah. John Feringa le fa malo mai. Malo so. Ya, malo. Ya. Masame a Samoa kuso moleto lo fanga ne wa Samoa. Au studying silam so Stanford le langi. Yele tua tatu yele ni vai tau faingata. Ile nei fa mai faingata. God bless. Ya, malo. La foi milo le mata mai me pone. Ya, fa pa ia tu ia na lo fatu mo lo sunga mana ia fa so mai Ganbray au se talia. Ai, lo ngala fam talanga ali se mau. Melole au faile no tala. Awai ni se. Foi le e pula lo foi pat. Ia ole asa fa mo batu wala foi lo le sawo. Ya, wa ya. Disi foi tu ainga le. Ia isi tu ulunga lau fai foi le te la o pulo mo so vai. La folo le kambanga ai pepe. Ale si la finga mana ya le no fam tala to. Vai le ya la fai matua. E la fai moko. La fai matua. Olo le la. Ya, palu man. Ia fo ila lona. Awane tele le fai matua, awane tele le fai pula. Aya palengi le. Tu la e masina fala matale te fina ngalo ye. Masina feke, fefeke. Ia. Tu la. Fai la mala popo. Yo. Ele fangu e lo fai. Ol pepe ya. Ol pepe. Te va tu le su mai vanga le Australia o telong. Wa tsine tu e se tele el fa. Ai ngo wingo to fai mau me. Wai vai ya se sing. Fa me yo au fai no fa lo no winga. Kasi da kanga kai le fai lo. Awa na ro fai. Ke lola. Malor kapo kalam. Ngangi. Dai, mai ka usul fa lo le ida. Se maka la le tu no wa e la matua le lo te si le fiel me lo tele no to. Ai le si la vai nga light. E la waria e matua le mal bala bala me. Fa ma ba fa in le fa le wai. E tu mai ngata to lo fanga, tu mai lava tato lo fanga tu mai lunga. Ya wale mai mo mai le tato tu no. Au tato yel por kalamo le Suluaulama. Ya ina utelu minuto na afale le tu life fa. Na ya tato paanga le au Pepe Frost. Ma lo lava ngalo lui watching from Mount Roskill. Au Kilani. Ja, de vrouw mag het wel ja zien. La ma fai no fale. Dale no, dalo fai mai mau fai. Mau asing talo fa te palam konseta. Man ya tele por kalame fa ngalo popole. Ya o tato tu no, ya na tato stay safe Samoa. Au le popole, o le usita ila vai tu la fono. O lo tu nato e malu pui ai tato. O mori ato lo fa anga fa fenga so mato no, fa fenga sunga ya Alessandra mal faltua. Ya fa asasalu ai mese na yo ai umai Samoa sifum Samoa sai stay safe. Hello, aftai.
Malo mafutamai. Ia. My Perth, Western Australia. Lefa to adusu minuto te su tasil vagao. O taina ta mate ta lofa si o lofa lo sunga ne fiafi e o marulu mai foi fainga timunga. Lo fa familia fia moriatu la fine ya la intustala. Mo sa tanu ke Christete o le aso atoa. O le aso atoa ai lo na sfumal val. O le fa time o le maro sili o fo e le tua ya atoe wa ya unia mai ai. Le aso fa atoa manuia ile manuia ma tau singa alofa lo tatou taisili. Ya. O le usta ilava. Ia o le usta ilava. Fa fatinonga o mea onga wa ma fuai o tatou valvala. Talo o le telefone sili ona lo fatu so soni ya toe ma lo tau fai pui le i o ala umba ma fa mao ni mai lei al fili tau fai e fa leanga fa sei lo wola tu puai man tuata po inga matua a inga maso tatou ekalesia a whianga e oi maonga le nai tu best wishes from mom, dad, your sister Tai and all our families from Samoa here and around the globe. Whaftai lava i lusunga mo le porkalame mo le anoa manuia le porkalame and stay safe Samoa. Malo taila whaftai le tele ia manuia foi la tanga o le soifo se walo e pe ona mo le mawina i le rea Afiafi. Araisa faia le fo mafta mai so fo moria i lua fionga manuia le unango le dei po lo fatu mai Oklahoma i Amerika. Mariana Masina mane po krami ya to lua ta lo atu mo Samoa to pala moria to lo fanga aso luma ainga i utongia ainga i utongia sa tuari pata fa mo moria lo fatu lo faftai tai Mariana lesi nati se malola vai do sunga mo por kalame sa o le leta pola a se le recipe lo no winga wole o lolo ai worio wole ata lo fanga mo se utina ya elesi tal sanga mata utia mai vai vasetai vai la le tasira le fatu a fa lo ngane o lo ala i malo tia fata lo fatu lo sunga mo le ata lo fanga nei ngom Samoa le motele lo yeso utina o so mo tuangane matai to lua mafanau alofa mo lua mal por kala manai el falo ngolo atu talo pemo so tatu to do stay safe tai ale malo mo pai malo lockdown ko Samoa Rosalia la fonga ta pola to tonalo puipuinga fai lo mask ma to nei la fatasi ma to mal mai alo fanga mo so tatu to do stay safe aftai aftai Rosalia ole mane foi leole ia esa faia ia lewa tu ticha afers full Sunday night ia mangele seu fa I Collins mana ia to va ia tu au fa ai so al talo mo savaia manuia mana ia por kalama lo so fo la le mo to au le mai lo fangia le tu Samoa ia malutia mai le tele le fa mai alo fanga mo na yo mato inga umai savai ma so mato fa au ia tonu ma malelenga ma wafu ma inga u polu fo i ma Samoa antoa o te lei loa le lei lava le ololo malo na ngausinga o leo te matatu Wellington New Zealand tu sa lua ma se ma o veiseu o folo fatu nei o matua nei o ainga i taftafa fa pe foi le sunga le tausim tanga ngai kalsia metisi fa pe foi le sunga le kopo ni o ainga o le tautonga i vavai fa le alili musmusu masalimu i fangaloa no ori Amerika Samoa stay safe Samoa fa pe foi mi Samoa talo ile tu e manuia Samoa na lua manuia po kala me ne fiaf ta por msma se mana yo ta mo fare na lo rolo matatu open you say time what to sfuru le fiaf stay safe vai na ye le fa ula le ta vita tai me ale ne tina su il swingo le mask ai fono lo ta pola ma se mau il tawol mask fa umiltato por kala me nei na pepe frost our pole tele fa mai na le fa le limaso mo oi to te mo to anga tau ma fa fa na o so e la wo e mo hu me vanga ne ara sa fa ia cat plus Samoa malo pine vai fale malo la fa malo si malo non sa ia to lo mriel por kalame ma ftatu mai sini Australia lo fatu stay safe Samoa God bless por voi o sta malo se fu malange ma se fu mria sta o fu ma fatu mai la nuola tau pule ia na mo moli mai na lo faanga ia mo taua yo lili se misi o ka fi ai lava i se pe so ha ile lo fa so mai lo fa tu na yo anga sa le longa
fatau si sa fatula fai po sa lavan sa taua ia masio ka sengi male ainga ia pore mauta ko siliva male ainga alo fatu mo lua male lua unanga talo mo Samoa alo foi masio mato tato PM le le fionga tamtai palmia alo faftai alo se formaria mai Alaska stala ma futa mai Alaska Alaska alo fatu ina ainga Samoa mai a raisa faia la foi milo mana ia fa soa ia o mana tua tu lava tu tal sanga talo fai ia lo pui pui lava tu ia lo fol tama fa le langi lo fa tu tama tai para mia mai so lu ma por kalame please stay safe ia le wa yami mai ia resa faia oi ke le fai pakai o sa taua mele ia resa ia au ke lo e america le sere fai ase o lo ngara le na nan fal ngolongo mai tau pan mai le tan not ole ava vai for el tatu kala ba le Afiafi sina fa fianga a mai sala sina va ainga mai le mtanga luenga le soifo malolo ina malala to unanga la mai mo el tatu to pe mai al tatu fa fianga le uta pena mai le sunga ya cho ai woni e wes tatu ma futa lava tatu Suluaulama ia se o lava ina fa mai ai le tulai fitu le poana nei o smel mai bo ele tato fa fianga ia male fa salonga fa to ia posina ata vilo populea mal mtanga wenga soi fo maloloy Say
le tonu video te tene le tu lai fa. Mai mo le tatu te do le porkalamba le Suluaulama. O le fa malo le soifonga lu le tatu te do. O le na usila mai mo i se anta video ia sa tu fatsiai le vainga iniso no fanga. O le sa tum ye malo le tatu te do. O wale fa tino le lato test. Ia make sure le fa wino tui. Ia ma ia manta tuai. Ia po ye ni su afia. Ia mede ni na watu e fuel tala na le lai. Mai ta tu de fai tiu. Ia si ta tu va vai ngal bunga tele lo fe ngai ma. Le ngate le mtanga luenga soi fu malo ina ia o mtanga luenga o molo hei pe o ni New York man mtanga luenga o leo. Ia o lo ia ira lo le. O wa fa tanu ina wa la ban mal pui o se ta tu o tunu. Lunga lo penga te whailangi le fau e lo whaanga nei o tātou ainga. I la tau o mafuta mai le tātou porkalaba le rei Afiafi. Mana tula fo ia ona whailo. Ia wale mai mo whaafonga ma le tāpoi mai le turoo. E le nei Afiafi. Moana sini tautolo Tapuaiga. That's my dad conducting the Salai Mo song. Love you, Dad. Oh, o le tuala moana. Ia, tuala moana ia. Fionga no malo. Ia, malo. Pasi en koko toma. Tapuaiga fitau i leile o lolo man nofo fale fa ma. Ala au mai. Ia numero na. Fa tuai se tala. Fa tawai. Oi. Silua kofe. Malei se Suluaulama. Hile so. Ma no fa fai. Ko nga. Teksta ye mana i kele le. Lolo te filo. Ata vale mai dan. Mo i fui ngalo. Au lolo te filo. Fa talo fatu do sunga fa aftai mo proclame o pole fa ma lo so fu le tua lo te latu ina yo ainga uma ina ma ainga uma te ma le ainga o le telo so ai nei pango o se ki lava le lolo le na mai ma tau nei para nei ana tele o tu fatu ya lo te latu mo lo stay safe so tano no atu ala o tu fatu rile sa ole sa nanga le langa lo tele le fai so ai america sa mo tele fo ile fai pata man to le fai tonga pata tonga o Fritz Telesia ya soi fo manuia na fo ma watu chama patea awang le foi mafta mai ia ave seu le na fo ye ma o mai le tanto por kalamba le Suluaulama le rei Afiafi es el matongo firma manaya o le tau mafalea a Samoa e pe ona fetrai Tapuaiga o le olo ia me pe ina ia a saulalo mo le cho ia me pe ina ia o le tau mafalava le na e mo ia se tina matua ma nei fa so Tapuaiga fa pe ver sunga le fa e mana tua lava nei o tatu tamama tina matua i nei tau mafa le fa Tapuaiga se mau ma lo fa ftai ve fai unga tau ili fa talo fa malo atu lo vaselua fa tu mono e nga Samoa mal fangele to Samoa fa mai fa ftai o fa lo fa tu show tina matua anga lo filu filai mafta mai vaisan o fa ya nga le na fa ya nga ya tau le meida le te tala ya to so tina matua o le aso matunu ya fa nga ina me o fa pak fa to au wa ai la le e foi lá ele melo masiur o lo fa ya nga foi ele masiur ya man tu masiur Samoa ya soia a me se la tele fa ta tembi le ya sa ele le lua van ele fa fo mai le tro ya u fi lo fa o mai mo le u voi le matua ia so ko nga u mai lo le tanu mai ai u fi o la ina pe lo va yaso fa to alanga me na sa fa yaso ia ia e matua manongi le manuia o ia langa mai wo vai va tu fo ia fa fo mai le tu no mo le lo total wai lo io man to le tanu ile a soi mai na lo tinale le fai tono il paelo mai lo ulu matu fishi le va valu ona poi le tu tono il e mawala le mano tasil nami ai man nei ai temi nei ole mole masiu o foi man tuol matou no isa vai ne ya fu le ruai mas ma volta la vole le ya samales ai pela lo ngalo fam talanga le termine le telo fatala ye ai mesela el tele ya so soni moltanga takuka foi kasi ya le mumas
Peke fia ai, peke le fia ai. E pa walo me. Manei tel. Manei pa tu fa mana tu mai nei mo te longa ile tu fia tau. Tu fia ai ese. Na la matu tu le mala le mele tu tele no to ma le au. Ai mai ana ma lo ai pe al mas. E man tu o yo fa papa. Ia na mai lola ia le vai poloka vo. Ai la le pepe. Fia la ile au matu. Ele so malie. Ele ona fo. E pe manga longa. Ai Paulo na sa tau musu ai tanga tainate. Ele manongi lele. Ai ole susua le tau sambe la au matu. Ata sina tau sambe sama sane ile tu. Ya tatu ama fo je na fo mai ele manongi le ma le tau ma fal. Ia mar soi fo mat tu ona yo tatu tu ai ya. De se fa mai na mo wai. Ia mar tele nei me ai tatu tu fie nei vai tau ai. Tele na swinga le wai. Na le u me fa mai ia wa. Suka to mo volum. Io. Ia ala na tu le fale mai va mai ele leile le suka le leile toto ele anga le loto. E lo no me ai ale so. O valo fatu ile sunga ile fa fenga inga ya ki si massimo fito ya ula ina sala. E me se foi sunga ya tau me fito ya pola ina i fangsa. Ia ole sunga le to ina ya mu ia me fito ya tivesa ina papa sa taua. Ia se to sunga to ese me fito ina sa taua. Ia ole sunga na mai me fito i tai falarupo. Ia fa pe foi ile sunga le uma me fito. Ya luane ina tufta foi sunga fa fe peia lei I falaru polava I falaru peia ia mal fatu ai seta ya sunga al pati mal fatu ina tufta foi le fakasa sunga sinapi mal fatu ina le kalesia Yesu le ochi ia le sunga motsanga mal fatu ina awala se bato pulenga la ya o folo fatu ma fa balo atu la tali e mai wa foi o me ai e masanget fa ikurunga o le masiuru o le mato pitono o le mato no le vesal ai nei af na foi le melo le masiu manto foi le no le ia foi le mau foi le na mele il to lau e o mal temene ele yang so to lau le no le ai ma fo mai la tala le e na wa te talo le te mai tai foi le fia mo se me ai ya fa mai yang mai le matangi ele kai wa foi le se sepea kai milang sa wele la yang belal ko ela we maru ya I kalolo mako ma ya au ngi ko yang se ko ela ngi ngi angi male la ila lo uma mafo le la ngalo ai lo le fai mele ma wele masiu o le lo I masiu na tono le tru se yo sa so ka sa o la ngale ka ke so sa so ai ya bana ya fa pe o ai le tu maro ya fa pe ra ila tu ya fai februari e fatto atu de pe ia moksang no via va tu e si di pora la si la fiel toina il pulen ia ma la matu ala ye ala woli ai pena saulu fai e kuler ko inga fai ele e su e povere ia lunga lo peka fai hangi mafta mai lo malo tato tu do na ia tato pa anga lewa fe molta in mai la to lo fanga ile nei fo ia Afiafi il tato kala mo le Suluaulama a tato ye le tautua ale EFKS TV ia o le ua ia ina ia tato suia e ua mafuta mai le Afiafi fai unga tawidili ia fa malo atu lo vaselua alo fatu vali e no sa vole mafuta mai malaki fa tau lange mai o lo sunga mal por kalame ma tango fiel por kalame lo fatu fale tau tunu afatasi fatalo fatu lo sunga mal por kalame ma tango fie famia pele to ya to lo fanga mai Seattle Washington stay safe malo mafuta mai fui avai dele Mo matai fa sala foi le. Alo fatu a maunga. Ia, alo fatu mo lo mal sunga fau ya, tai a Nicolau. Ya le foi e mafta mai fui avai dele. Le mata matatu nei Eagle Mountain. Tato nos fulepo. Onu ia tele lo fenga mal por kalame lo fatu mo ruan God bless. Manu ia tele le va yaso mo puipuia mai tato mai COVID sumreiva. Alo, afto me foi tangia nu aya. Tina fa talo fa tu songa o mai via le tu lo so fu malosi maro tu e mal fa malo tu tina stone ma maro lava lo va se lo ma nel programma lo fatu nei nepia sila
Malol mafatomaisione o stone. Eh. Yeah. Itangele fu toi mafatomaika, stay safe. Yeah. Faltau tautuna aftase la fanga mo se o ai pele sapani. Sane aula masi ili America Samoa, my shadow Washington America. God bless. God bless. Maro aftai falitau. Makan Roof Faamisionare la foi boa. Alo lo sunga ma se lua malo mo le tawatai matamatatu I wanga nei. Fangalei. Ai no sila alo fantu mo o lo sunga. Alo aftai ken. Ia e pe o nai tau mafale na sama sanei lo tatu tunu. Pa fuo no e sa ma fa talanga se toi fa te patase ai. Ai mai se. O le taimile nei o va. Wa foi le wa ya kule kuka. O kele le uru. Boleh lo pula wa umar le umar farifu umar saka umar ko uru le riwa lo le masiu la le mangai kele fa umar le farifu umar kao umar le wale lo ko nga fa ai umar su fa al mana ya na le fa ida na masiu aso ako fa tumu le paelo intu wale aso atoa le ngala fa talanga e Camilo ele ya se sime e ko foi e foi me ai se tu tau fa masani e tu pulanga nei vai tau over matanan ia ai pe yo le tulanga tau le nai ba mai le tanto tu do de foi vai ngol le Afiafi le wa nai minuto ta le le tu lai lima e si va ngala fa ke mai o sa masanga makale e ngwa ku fa pesole mo le fani ngaru ka ko ri me se mai foi se fai no ai fa balo atu nei tato paanga fe le vaengo le lo langi le nai te mafuta ba ai ia pe o le fo we Samoa le matal tele no atu nei tau ma ai pe o tau ma fa le na sa tau sa mini o tu amo tato mantua sa le se ma e ba wa ia ai ese le tau ile va ayatu ia mai se le tau singo nei tato mo tausi ia fa malo atu ole mai mo le tato tro ile se tato wata popule o se vai ngala vale I tono le tato tro nei vai taimi ia mai se nga luenga fitalo fe ngai man tanga luenga so fo maloloina ia manai fa fianga sa ei foi ona totally umalia fa wa tar glaba ole Suluaulama usmele mai mo Afia mai la u afia mai le alo ali
Afio mai tufonga fale fa apea fo I se ungari Le ai ka sala la toa Fa apea no samala Umali umai le fale ono Le fale tolu ma umai la uno fo Olo o Tapuaiga I le tama e lua o me totisi Fa apele e fa kasa Fa apoto le atua E le mama o te le ngā uta Ma le light of life Le malama lama o le ola Batila I amapomu Ia mua o Utula ela ero unu pele oe I le loto Sanga iane ai o le tai Lea tua wha manu ia mai Isi o unu O oe fo I e te tai tai ai Afia mai la ua fia mai le aloali Afia mai tufonga fale fa apea fo I se ungari E ai nga sala la toa Fa apea no samala Umali umai le fane ono Le fane tolu ma umai la uno fo
Le wa ono mi lutu te nei le tula lima. Awalo le mai monga le tunu ia tātou whawhiwhianga le porkalama le Suluaulama. Ia tātou iei le tātou porkalama le manavo whiau ngā wenga. Safi tātunga iei ma malu lau telo se tātou te rau. Ia mai se lava le unanga ma le tautua o lo whoinato na tanga runga se le malo. Ve sosoan iei a Samoa. Ia o tātou iei le lockdown o le Komiti Faamisionare. Ia le fo lunga o le penga ta whai langi. Alo whanga le malu lau telo le te rau. La tolo lalam papa o ia tono mau ia u fa mai foi o la tolo fanga mo tau ainga ai mai se ia o Samoa nei Moliva and Daisy a pisala ma lolo on sai mai New Zealand alo fatu so ainga mtatufu nina po niu ma lo lava lo sunga manel por kalame ya fionga tutolva ma lo so fumunia ya lo sunga ma lo sai lockdown Mata tu Sydney, Australia, manuia le Afiafi, ka ples. Fale tau tunu a fatasi, ma lo lava, ma na ia le tunu fai, ma le tunu a fatu a fai su. Ia vo. Ia la, tai ai tatu tunu, le sepeta fa vale, so fo manuia lo sase lua, lo fa tu Samoa, au le pole, il fa ma ia to anga inu le penators, mata mafale vai paipa, le ai se me fai tai le tua. After it's a bit. After my little fata o le Afiafi, lange ma mai lo sase lua, Tapuaiga mo le ato lo fanga mo se utinamo le tato inga le visa le moa. Talot foi mo lua le fa mai pui pia Samoa ia awanga le leo le tua, alo fatu mo lua manuia le porkalame ma aftatu in Sydney, fei lo ai tato sa le pule. Ole, let's go le pule na nei. Sa le pule le so. Yo maken Livingston utu on sai lava on sai lava on ol fa mai talo tu lava mo le sa ngone muso tato wat nu pele fa mo mo se mo atu lava lo fa ngana yo ma tu nga tai vai emma mataudia anticolati anko elia anko tombe all my family in American Samoa stay safe from the COVID-19 fa after lava ula le vita talo fai se lava tai me le ata va vela fo no o mai emotional o le loto vai ma le lofa Pe vai atu yata na whaari mai nei. Ia, awal popole, awal atu tu vale, pe na whaamana tu mai la wau na le atua. Talo whai Samoa, talo atu mo utou. Ia, ma lo whaftai, ula lei. Pa kisa tau sanga, ma lo lava, ia o nei sa pati ia matou ia wai. Nei e lava o no whea ngai mwha mai, ia whai lava lotu. Mori atu o lo whaanga si o matou i kale sia kanan fau ia wai. Nei o masani lava i wha mai, o le furu lava. Awale tustusi lima se isi i wha mai. O le mea fai o le pui tu la fono le whamai. Alo whaftai. Tai pakisa. Ma afta mai tu loma whapefo i oasa i sako, ta alo whai lua fionga. Alo whanga mo ainga i nei afu sa tu ia tu i savai. Mai se o matu ainga i pango, whapenana whia ngai mo le whaiva o le Tapuaiga, o matu o le whaiva ngā luenga o le po, Starkist, e vatu i nei pango, stay safe Samoa. Ma whatamu whai i nei whalili, tu loma spits la vea, so fo manuia lua sase lua ne fiafia muriatu la faanga is to fine ya rupeta mare fana wa mai se matu wa inga visa i moa a pele uso ya tuna mtia pene weta msala eulalia mare fana i mo la faanga muriatu o klan nei manuia tele por kalame ne fiafi after spits moana fiu tu funga ta lofa maloi do sunga mal por kalame alo fatu so wa inga uma ile tui masau fa pe foi Filiposio ma lo le ngā lulue ma lo lava le on sai ma lo fa tai ne tato panga lewa ma o mai tato fa salongo ne fiafi ya mnato lewa tato ye por kalama Suluaulama na ma tabato por kalama le fa ya no mnato lava ina ya lava le taimi fa le ina yo to lo fa anga fe molitai ya ai mai se ya ole le ni ngā ruenga ni yaso ni le swita mo fa fa mo tato tunu fa i ma le ma le fatto la le fa mai fa vai ia o le fia fatto oi ia wa tai ma san la vai le fatto le mai sa wa ia wa foi tu tono le fa fi wa ta ule na ta wai le tamalena o fo fatto le fia fatto ta sina mai mania termina nel lockdown fa un altro telefono o ma tua o ngauta tele la pala la ia awai nai ma wai la pala io e le fa cosa farò lo fatto ne te vola fosse si va e sto già fuori a tu sal mole fatto mole ma no ai ni si alfa casi ale man tua
o le afatu ai la malsko nga afako nga pe kamanga e lolo fo le pe wa makang fa pa au kam kama ma ngai ala kamal a vivi e tele la tu afale ya mai se lava e mo ngala ut tele fo a we kelu se ngiu wale niwe ma wale melen sa no sunga fi fiau o le manoi niu kamala ngai le lolo pe o onga bo lunga lo penga ta fai langi la fawa ma mai ta to lo fanga ma nei le tu mai la vai lunga ta to lo fanga pe to i no tele malo ta to tu le ai mata mai ta to kalama ile nei afiafi o folo fatu ya ma fa malo tuai ya le falili ta lo falava ile lo vaselua manu ia lava lo por kala le fefe lo fatu aftai le falili dai to susta fo ya ta lo fal tu le fakasa tv ya wa mai o to Samoa o lava le to vale ma popole vanga na o le fai le tuli alo fatu lo sunga male tute ya ma lo aftai nai tu ma lo fo ma fatu mai o fo ta ya o le ma fatu mai mo ia nai to ta lo Samoa ya to ma fatu mai ile ta tu Suluaulama mena po to ese. May the Lord bless us all. Stay blessed from Hawaii. Alofanga maya teka wita taula. Thank you for the lovely program, gentlemen. Best wishes for our beautiful Samoa. Alofanga from Melbourne. Faftai. O Sean Pila, Manuel Lopo Kalame Lofatu, so Martoloa, Marfanau, Salimoa, Marto Fine Yalisa. Ya se singare ho mai ele mo ya. Seta ele mo ya Frank. Na te susta se que fala yesi. Se mangeso ia kulole. Ta wala ipat atal fatu lo vaselua. Te tonu Samoa se weekend manuia, ta lo atu mo sanga le moso tato tenu, alo fatu ainga malava Samoa. E mai se o mato ainga ile va ya te vanga lava ito, male ainga manuia tele pokala mata go fiende fiafi o lo mafu tatu sini Australia. Malo, faftai te walai, alo fatoi. Marisa Lancam, se fu minuta pola fa pele su es mutavita. Fa mele autur ne yaso da IPRA a wor poli. Ile Komiti o lo soi fore tua. Man wir por kalame lo fatu mai au kilani. Malo faftai Marisa. O pakisa te usanga. Ma ngalo o lo fanga mo olua. Ai olua i mau i fa mai lo fatu. Ina i wainga mana i lo fa nau. Man wir da fiafi faftai tele pakisa. Ta wale vao so le se mau ele e se avivi o le ulua ma le mikfa mafu ya umo alo fatu mo ulua lo le nese matoka so i fomni lo sunga mo por kala mata ko fie le fatu atal lunch ya mata batatu idei ya al fatu mo na yo ainga ma na yo tofa fine ma na yo uso ya o utu sala ilua aro after lo nese fatu mapusia le asi fa pe foi ya ainga faole mafta mai ma lo lava ma lo satau ma lo nga lunia so maftatu nei vai sala lo fatu ainga lo fatu foi le sunga ngafa te ma vai pule ma fatu sela ia ma le ainga to nei vai sala ia to tele nei tato pa anga le fatu ma o mai le tato por kalame ma nei foi le si mai le famna tu mai nei to susta o le si fala yes man tua fai wa umang ko inga fa nga fer kaledi ai le eleng o marco inga fa sua ka leve kale a kasiale me inga leleng kulo la eles ava pela le me soko oi sorry tasinda wa umala mana yo fu alta mana soko como mo ken tu mo ken ole mer como a mangioka e man tu i melhor que eu falei sei tem o a mai malu eu não lhe tenho a chave eu me tenho de vou tu te faz só mas então uma fofa por assim já o mai do martam não tu mo ken eling vai adu le to na yo le side a mai lola ia le tau sa mana i tama foi e fo fa fela ia tia to na fata ma mal tato por kalame a fe lava le vai ngol tato tro ta wale tulanga le pe talai ia le talai le tato tapo nei le taiao valu le lua sa ili no fanga ia fa ia lo test po bautinoa o covid pe le ai a fai wa positive
longo le whalemai. A whai o lai negative, ia tau sisi pe le tulanga le nā. Aua le popole vale. Wa lisi nā luatu ele COVID. Ai COVID ki whafose ia le popole. Ia, mana ia. Mana ia le whamarosi ma whamanatu fo nei o. Tātou wainga le mai whafu. Le whamai au le popole o la tau le sā o mo. La o iai. O fo i whaatolu mai les. O lesi la ua o la whaatase ia ma le COVID. Ai pe o le la tau te whaasoa mai lo la tau poto masan. Ia ua na o se fulu e. Ilna ua umale na. O na whai o le tui. Ai mo oe le i whai o le tui. E le aila ele se fulu masan. O le mea mo i ale mea. E te ua whapeo i ne pelo e te ua mea mo i ale. Mea nā tā wai le whai o lo tui. O le tulanga paua le o le tulanga o le tau toa i aile tātou mtau. O nei whana witi. Nei whana wia... Lima na ilalo. Io e. Whātou sanga na ilalo. E le im whai o na whai se tui. Ia e mo tātou ia leu whai tui. Ia leu ua umal taito. O le tuai ana sausisi tui a leu tātou tapen. O ina leu whātou a tasi lau tui ia o nā e ti e lungo le. Nā te lungo le tau mati. A le tāua o le whai o le tui. Whai lo tali fofonga. O le pui nga sili lava se mau lo tali tonunga. O le nofo le fali. Nofo le fali. Nofo le leia le fali. A wai ala na o atu le wha mai. Wai whai wai fua. E le peo maua. Wala na mau mai. O le whai atu le tātou porkalame. Ai ana le tātou porkalame. O la fui no nofo le fali. Mena e whai toi wai. Ia si mātou nu. Ia mele o ilo ia o la e. E a wai whatasi le atunu i le. Turanga le wai. Ia o si o mātou nu. Tā lora nei le lua te mire wai. Tā lora lua te nu o tia. A se singa e matau. Ia wali ma se sinu wala wala. Ia o a whai nani. O nani. Nā pau tangata te vai runga la wala o le matai. O le pura ngari. Whai pura nai. Leo. Wali wai mo ia. Au nanga li malo malo. Ia. Nā runga le ati. Ia foi la se au tini dai pena mena fa mai ole fai o talonga voli fai tu ole fale e ro tu no ia e me tua Tapuaiga no mana ia fa stai foi le tofa e tono fianga mana stai lo le tulang foi na le o il telo fiang wa tu ai ia lim foi pule ai mai se pule no uma suita mai tai no ia wa pe ole wa ave ele te talo le malo ina ia felango lango mai ngale malo le malo a wa ale ngalu e fatas e tuai a foi na uma fama tato vai mele o fai fafo wa fiu fai tapu wa fai le ni pule ngali fai pule o le fiu le fai le tapu e fai lo male la unga le pa mianga ka ko alu fa kasiro ia mal fama wa le lo pole mele fai ai pe o tato o le lava e tau longo atu ma tu ala ngatu le malo ina ia tato ngalu lu e fatas o tofo e tono ainga mafianga ava aia loa se tangata ua iei ni a unga. Ele o se vainga le masani ai. Vala au whalema. Vave na ve sea mai. Pui e tono a inga. Mai se nei whanau. Ia man nei ta mamatina mātutua. A whai o leisa vai. Va ai se whalema i whai tō malo. E vave na ave iai. A whai o nei a pia nei. Motu e lua o le. E malo kasi mai. A polima mangongo. O le le i o a iei whama. Ia. Ela tangata le nau savai. Le ngalenga o fa mai savai. Ia te lo fosi tangata na lo tu po. Ia e fato le ela ingar ka kalma. Ai ana fa pela ile saur kasinga. Pa penge ila e piua. No o moto ai e tolo. O monono a polima ma savai ile sa ile maua se Io fato le tasia tangata le wa. Pale ton mai savai ia e. Tatu talo pe. Ia fumulanga le o le tue. Ia ngata I pel tasin. Io. Ia ngata ila val tasin na awana is pesite le atu fama. Longa lo penga ta fai langi. Ia le mamalu lo telo tatu tu le fua. Tu mai o la to lo fanga. Ia mai so le fia mafuta mai ile tanto por calabo le Suluaulama ile ne ia Afiafi. Ia Pole seti sentima a siu stage Samoa lo fat mai au kilani. Dai to susta ole mo ulu lava male miti feu ai salani le niu malulu manaya Filippo sio fai le tui ona umala ia le pole tapuala ia sa le io tawal va Afiafi ole tunu ulu ia male pepe
ya tu le kok Samoa ia e ka fia ko o atu Samoa lo fata kwala ya loma ya ma o touma pui o tau ele tua mai le famai faftai malo faftai o yo sa sako o yo to fatasi tavana ta lo falava lo vaselu ne fiafi mo le ato lo fanga nei o mato to nei mato ya le futu tavana su a tofa fa le trino tavana fa pele uso ya sulu ma le ainga ya il tui lo fat foi mo ruo por kalame mata ngo fi e yo sa sako le mesa tau na tau fi va o sa va ya o la tau fi temi nei lo tui sa va to sa vai le mato tu mua ta lo fa uso ma fa fenga inga fa pe foi ya ta poala ta fatu lo wa fono ta to fa kasa a wale popole ma lava na faile tui le ai le so tinga inga tu fa ma e fa pas ma futu mo to le vau sa leita ya ta poala ma to le wo la lava mal fa mai pisio nga luenga o to tala foi fa malanga inga i me lava lele o le karia o kako ma karia nga o kako ya fatu mapusia mai foi o fa cases sa vai ya ele ito mo se tala la tamai ai pe o le fa pungal na na mawal tamai nei tasi lava le sa ya il motele sala fai ya talo sia ia fa pena na nga leile tua ya iso tato motele ia fa pe foi manono ma polima tu monei ya le lava o tato felu ya mal fa ma wa lu i mai ka ko fa ma ya le fo ka ko lu ya ia ai talo sia le nga le le tua ona tola vai fo el tanto kalama se va inga fo ile le tulanga na ia le malama leila ia iniso va inga tono el tato tu ia ma fa fianga wala uma tua ia fa pe foi le malotelo tatu tu vai pe ia fa na loloto ia wole foi so popole la foi lenta un foi toisa ma ua tau tua ina ia fa na lo finangalo a one e popole ma e atu tu vale e pe o le fe awole tala lele pole ia o se mai le mai mo i se va ainga lo tele nei i le malama leila ia manai fa fianga le nefiafi Mama
Ia ile mai o le tātou turu. Nei whawhiwhianga o le Afiafi. E pe ona tāpena iai ia pata whale la tai. Wa le mai mo mai o le tātou turu ina ua varubirute. Wa te ai nei le afa o le lima. Le whawelunga lo penga ta whai langi. Alo whaanga whamoli tai mai o le mamano o le tātou turu. Ila anto o le umau mai o tātou whasalalaunga o le nei a Afiafi. Nei o tātou paanga, ainga, uoma, masani. Lo fe moli tai mai lo fanga mo ainga I Samoa nei. Ulale. Ta vita tu mala mana ia le fa manatu ko sistema ta pola o le pole tanga ta uma o uma tui. Ai pole o le fa tui mana ia o programa sa wai mai tu ainga ko ka SS o le happy la. Ta tu mangele au kra New Zealand ta lo fai fe o lo laina o mina I lo nei New Zealand. Lo fa tai. Manuia la veli lo mayava ta lo fa lua fionga malu ma lo lava nga lulu ma le tau atai o lo lua faia lava nga lulu o le fautua ma longo mai so tanto tu Samoa o leva na va ve amata lu por kalama le nei lockdown mo le atu mato lo fanga so mato ainga o kilani New Zealand ya anko spits la vea ma le ainga ma le fanau anko pule ma kalameli la mosi a mai so mato ainga Sydney au setania ya anti aleluia la vea ma le fanau anti ane ma le ainga o nei Samoa ya anko peneweta lilo mayava ma ai ngai mo fou o le faftai lava I le atua tama o nei le ia se so maliu le nei fa mai ia no no fo lava de fale mo sta ia tato puipuinga masani au tato te popole o lo soi fo le atua la vea ma puipuia I tato uma ma afu tato pea ma se utina ya ropeta I le polkalama o le dei Afiafi manuia le Afiafi fa manuia le atua faftai manuia Te wa va Afiafi a live am nuele tu mo e sa mo la tu pele o fungia on tai tai ia to le to fa foi sa mo I tem fainta nga lele tu ile na finga luenga tofi lo fa no manu wa se man mi mo sa mo ka ple sa mo le tu pele lo fa mo lo ta pala mo fa finga ya mau mo pele o lo to mai o wa le lo vala wina afta lo fanga mai vai tu Anastasia fa lili manuia o lua mai puipui ele tu nei tatu ainga uma la vai Samoa mai le nei fa mai alo fatu sunga fe au malo no faltua ma le do falo ia fa pe foi ta pola mala wai tu lo fatu mo la fa ele ia mama vasa tatu ainga uma le visa le moa o lo alo fa mai au kilani New Zealand la aftai tina so fata si tavana ne lava se banga o le pipi se il covid ma le fa lift talo ai mo modi le lau modi ia manaya le mauta tu mua ia le foi fa malo mai moltato pukalami alo aftai ma fu mai foi night susta ia fa tu mo psia le asi ia le foi ma afta mai ma le pou fala au no Jovi Isaac ma ne pukalami lu sunga e tu sa wa ma le mele fa sai ava malos on fa tau so ia to os foi le la ma futatu nei vai singano low city malo ali Jovi ta vita se un tafa malo nga lo ne fe lo fatu ma to mai le va ta vita in New Zealand malo faso maltas minuto te nei le tu lai lima ya tanto ye por kalamo le Suluaulama ele mana vai o fe nga wenga ia ma so fo nga lu le turu nei lao yo le wo matua mau le le au fai fatuanga ape ya wa nga fo il saur covid ole tato wo nga utase fai se tato vele nga talo sei toi ele ta fia tamal le ele o covid la tamal na pa wale me ya lua mika lua va fo le vele nga kan ya wa o nga utaya mo banga i vele nga kalo ele lua mita e matua mama o se ale si mo ya no le mo fo to nga me wo le fai ngo fina sola la ya pe yo le vai tau le ya ta pena ma ne fo ye ta pena le ye le fale ya wa man to fo il tele o tene e uso mai nga wenga fo ya tu o po ya ale o mo sia la e ta pena le ye le lo to fale ma le ai mi se la vale ya va nga se ile finga wenga yo le finga wenga yo mo to mo le stemi ia wa tingana e mana wa kapel te mana vol tolu ai yo pe tal lim ho to e o to wai ai me se nga wenga le malo ia wa man tua tatou foi le tuma otima kalesia e tuai ale malo talu lava ona tula me fa mai o le tolu ale tele mana vai ya le umana ia nei lao e fa malo atu le menari ta silem tanga luenga o le
Whengai so sani le New York, ia male soi fo maloloina, fa pefon tanga rengo le leo, o le fui mu, ia le foi sa o whalongolongo, te talo le maloi, niso matanga rengo lo mo, mia so sani. Mai se lava le taimi le rei, mio ta vale vo ia, mai se o nangai, mo mori mai le atunu wafia. Mara fo matanga rengo le vai, ia matanga rengo le tise. Ia. Apio. Pa wale mea wale mangui ai ko viki ngai. O koe kua i kua mal wha mangianga lupi wha. Oi se wha mangianga lupi wha. A wale vai asorangi. Vai asorangi lenga se mangui. E wheilo i eile tunu. E ai, ole popole. O whalongolongo atu sa nanga pursidi. Le la tu atu le masina fau. A tuanga o le 5 tausanga. 5 tausanga. Talo na wha vai ia le lupi wha. No inga 5% le wha mangianga. Ia, se... I le alea, le whamanenga ma lupifa. I ka kele o whainga runga se lupifa. Pule lava stafu ne la lona va. Au te lo le ai se whamarianga ia mo le au whaisao whanga umalava. I fo ile la maua i fo i mal whaisao whanga whatamala. Whatamala i le tui. Ia le la sao ma lupifa. Whakamala i le lupifa. Wala wale wanga ngofo e le kokongi le sao whanga. Le la sao whamarianga. Wale lo po fe afasanga ia. Fasanga ku ikua o le Covid. Fasanga ku ruma ile I kokongi no pifa. Ia. Ai unsa. Ia matau de foi vanga le pa vai ali foi lo tu. E tu sabe te tala fa lo me fa pena ile me fa no un falito. O le tamarea. Pe patui. Pe patui. Ia, ia matua mauti no le livanga uma ia e te le so na lu tono le falolo. Ia ma ia e loa o la fo e fatu langa tanga te tono falolo ai le so na tumu ele tatu tudo ai o le fautuanga le na e pe ona silafia le so fo ia taiao le lo pe te ua au mai na nei se fa dinga malo pe e le o mai lo ia po na nei po taiao e lo ai le tulanga o le toi fa awau ia male le ale sila sanga le la tatu ia le tatu te le votoru tasi lua to e pe e fa e le vo la nga ma kwa kapua la ma se ko felwa a le vo tolu e ya nei vaenga o le tala ia mo vai ta to le fa nga le pe patui fa nga lo o la pe patui o te lot fo mo le pe patui e pe da e lo toma chichina no tu e fa ta ia wa ri fa la se tu ma walo ai adu mo pe patui lo matu o lo matua o vale sumo le ono sa ai lo sia ki sa wale e tele me lo to tam e vai tu soli e vai fi meio vale sumo le tu i fa fu tu i fa o le mena ta una yai o foi tato te ta aloi a waisi man tu le tanga le of yo no le wo fala titilo pe patu nei fa fa ngofia na fa e la le sila wo il to nga ma fo fo ngofo ile fa ono no mai lunga le tanga ia vai ya tu le faloloa o le ia ile le sign fo le tanga wenga so ia ke fai konga fiki le anga fa pena na wa le skulati ta file le fa fo sekile ai po lo ngo sa o le vale de me ia wai ono avea o e matangata e fa pesi fa ma sorry ai fa ftai foi na skulati wa o fai ona fa ta no le ina le sekina wa per me na ia ile lockdown mo na on fa dia tua da ia fa per me no lima no mana tua i man tona o falolo ala la tu tono al mata vale lu mo fai to al falolo o te o tu lai fa fo ala ta una pamal matoai lau pe patu pa peso o lo kofo de kengi de lumba ipea anga walu wakwa fa mai lau pe patu tama o faku la fa le kon mako inga longa pe paku anga uli liu mai ya o fa ya e fa ngala ko pe paku el mako mai sa wai fa kwa va ai la ka ko ele o le fa le ko ya ai so ya o me lava tutupu a le o tatu ngalo fatasi ai o le sila o makwa mama fa ya el tata la fatu no pifa la o le lo po la me la fa aya lunga lo penga tu fa langi la fo mafta mai ne tatu paanga tata li te me tali o tatu fa salunga mo tatu tapo inga fiafi le o ina ya tatu lo fa anga le o lunga tatu penga tu fa langi ya wale mafuta mai le malo so tatu todo ti chuana mailo
Mane proklame lo fatu mo lua lo fa Tapuaiga Samoa manuia le Afiafi ka ples. Tau le vao Afiafi, ma nava i le tolu le Afiafi ai o le fale le tolu le vaveao. Alo le tau tua tunu. Malu. E sa o le leia ka o le vao. O e isu whapenari. O le se la ele i o kalunga ma lockdown mua mua. Alele mo ava le ausa fa after mo proklame le Afiafi lo fungia le li lo soifua ia pui mai fa mai fa manuia le li fiau o tau fa mai le yasu fa fitai. Le mau tau tu mua nai ata mai na ua toi mana tua nupi whairi ti pia le safanga. I oi. Lisa vaa, mata ko fia le porkalame, moli atu o lo faanga, mo se utina i a matile, i tuanai ma se o matu o inga malava. Stay safe and God bless, watching from Pango. Pango, ma lo haftai, nai to siusta, lo faanga ma se o no, ulu lo ma sipsenga, sunga fa whengainga, ma le wharitua, e fa ka sa, ma se o pele o lo tufanga sa fata lo tufanga sunga fa fenga ia fiata ma fatu ia lisa ma inga uma stay safe ka bless fa ftai lo fa ftai o fa fatu le moto tu mua ma wale mai le moto le mele tatala no toi o le tangata la fa sa fanga no pifa laim to ma fana a wai umal covid ai mo tino ia fa moniang ya o la naile o fa ia se ia sorry ya se e wete ma fa te le o lope 5% po lunga fo 5%. Ia po le le fo se pasen. O le utape na mai lo se cho ma le o le pesele ne ia walo fa mai ai na ia tato. Alo mata ma fa na wo ngalo fa vai temi. Ia mo tato sa mo nei. Le la mai mo mai tato to a mai a o sao tu planga televo ma vi ingo le tua ta pena lo to fale nganga. A olio li mai le tātou Tapuaiga Afiafi, pe a tāle i tūlai ono. A tāle i tūlai ono, le tātou Tapuaiga ne Afiafi, leo, ta pena mai ele, sunga le whawhengainga, ia ta sele tūlau au. Ia, ma le EFKS mai vini fau. Ia, o le tātou Tapuaiga le nā, au si mai le mai moa i alo whaanga o nei a tātou tamawhanau i tūru mau, o le sautu pranga talavou, vi inga o le tua, Tapuaiga Afiafi le tūlai ono a maia, o na toi fo i mai leo le tātou kalama whaau wau, alo whaanga whemoli tai, por kalamo le Suluaulama, usni mai ele mai moa. O se tātou atu pele o Samoa, le ngalo tau o mātou loto, mātou se ngalo rue lava ma le whanga i tia, ma le mātou natu atu. Ia o sa ili lava se manu ia wase tātou atu nuu maina. Awa e te mari se Yesu
Fatalo fatu si o tātou atunu o ni nei Afiafi. Mālore ngā lulue, mālore tau ata i whi au ma ngā luenga. E maia si o tātou tapua i le atua. La tātou tapua i atu i le atua i le nei Afiafi. La tātou tatalo, tātou ifo ma tatalo i le atua. Mātou vi ia lo wangalilei ma lo walofa lo mātou utua. Le nei aso, i lau tau singa, ma lau puipuinga, i te soifua, ma le ola o si o mātou atunu. Le aua mapu mai, ina wai uwhi au ma ngā ruenga o le nei aso. Tā pena ma sauni na mātou tapuaiga i lau fio, Suluaulama ma lo wangalilei wa tele na wa. Pangalea i langona lo mātou whatawaa i luma o lau fio, leo o mātou muai wala auai la ua fio lo mātou utua. Fio maia e tautua lua le tapuaiga si o mātou atunu o le awhaia nei. Nei a mātou tapua i atu le anganga ma le whamaoni. Ei ule nei tapuaiga. Whai mavi inga o la ua fio mea uma o mātou whai. O mātou tatalo la atu le suafa i sukeriso. Lo mātou alii mo lo mātou whaola e totas. Amen. O le whaitawina o le tusi paia, tusi whiwhiria o le nei aso, pe ona iai le whaasinonga le tātou tusi whaitawaso, ma o mai le whenga inga fau, tusi a mātai o ilona mata upu e ono, a olona whai upu, luas fululima e whangata i le tolu si fulumari wha, ai o te whaitawina na o nai whai upu, mātai o ilona mata upu e ono, Whai upu e luas fululima e whangata e le tolu si fulumari wha. Ai o te whaitauina na nai whai upu ni nei Afiafi. Whaafonga maia, o nisi nei o awhionga pa ia alo tātou atua. O le mea lea o te whai atu ai i ate o tou. Awane o tou popole o tou ola. I mea tou te ai, ma mea tou te inu ai. Po o tou tino, I mea tau te ofu ai. E le siri ea le ola I le mea ai, ma le tino I le ofu. O le nei, awane o tau popole, ma whape ane. Ni a mea tātou te ai. Ni a fwoi mea tātou te inu ai. Ni a fwoi mea tātou te ofu ai. Wa o mea umaia wa sailia e nu ese. Wa o sidafia e lo o tau tamao I le langi. E au ngā ia mea uma I a te o tau. I o tau mua I sa ili o na malo malana ami o tonu. Au na wha popo ina atu lea o ia mea uma I a te o tau. O le nei, au a tau te popole le aso a tae au. Wa e popole le aso a tae au I ana lava mea. E te tau I le aso lo na lava leanga. Whamanuia mai le atua, tātou whaitau, whalongolongo, o nisi o upu ma le whianga pa ia. Tu mau I a te ia lona lava vi inga. Nei maso uma o I le whavavau lava. Amene. O le launga I le suafa mamalu o le atua le tamā. Le alo ma le anganga sa. Amene. Ma ole matua le launga ma le tusi sa whaitauina. Ma taia lana mata upu e ono au o whitwhilia le whai upu e tolu si fulumaritas. O te toe whaitauina. O le nei, awane o tau popole, ma whape ane. Ni a mea tātou te ai. Ni a fwoi mea tātou te inu ai. Ni a fwoi mea tātou te ofu ai. Le manatu au tū o le nei aso, pe o nei ai le whaasidonga le tusi whaitau aso. Aua le popole. Do not worry. Aua le popole. O le tusi whaitau o le nei aso. O isi a upu o le launga Iesu I lunga o le maunga. A o whalongolongo o le motu o tangata ma ono so. O se launga nate au maia le fia I le loto.
Le loto ua mafatia o na o le popole. E se le matautia o le nei mea o le popole. Tele soifua ua maumawai. Ua whamanino mai a Yesu. E le tatau na tātou popole. O le tangata soifua lava ia. E le tatau na atu vale pe fefe. O ia o le whātu mutumunga o mea uma na whaia e le atua. Na ia wha mua fōi mea uma. Mea uma e whina ngalo iai. E manino ma malama upu wa whetalai a Yesu. Aua ne o tau popole o tau ola. I mea tau te ai. I mea tau te inu ai. O mea fōi tau te ofu ai. O mea ai. O mea inu ma ofu. O mea tā ua ia. Basic needs. O le tangata soifua. E te tau na iai te mi uma. Mo lona ola manuia. O le mafuanga le popole ai pe ale maua. Tato i loa ale aise mea ai. Ale aise vai. Ua mate la ina le tangata soifua. O le aise balosi. O le aise ola e maua. Au leo fai mai Yesu i ana upu. Aua ne o tau popole. O lona uinga. Ele tu la fua ina e le atua oe maau lana whanau. A whai o oe o le pale ali o le fuafuanga le atua. O lona uinga. E ta ua oe i le atua. E wha mua oe le atua. E tausia oe le atua. E sili atu lau ta ua. Nai lo manu ma la au o le vaho. Le aua au mai e Yesu le ata o le fuafuanga i mea na ia whaia. O mea na ia whaia se i wha matala ai. Lana tausinga whai pea i le fuafuanga. Ia i lo ai e le tangata. E le tatau ana popole i mea o le o langa nei. Ua mai le ata o manu whelelei. Whape whea na ola fia ma le popole. Ua la tau te le lulu saito. La tau te le sele fo i pe whaaputu i whare saito. E whape nā i le lau talo le vau. Pe whape whea na tupu ma au le lei mai. Ua le ngā lulue e le milo fo. E whape whea na popole manu ma la au o le vau. Whape whea na le popole manu. Bala au le vau. Manino le fina ngalo Yesu. E le popole le manu ma la au le vau. Awa lo fanga ina la tou. Matau sia i la tou e le tamau i le langi. Fai mai le fisilia Yesu. E tuli lo ai le nei mata upu le popole. E le siri ea lo tou le lei lo la tou. A fai e wha pēa o na wha ofu e le atua, le vao le whanua. Le vao e ola mai nei, a e la fwa i tae au i le o ngā umu. E le sili ea o na wha ofu ina o tou. O tou e wha tua i titi. Fisili ia le li wha ola. O lo atangia mai ai, e le te tau o na popole ma pala ai le tangata wha tua. Wa foi o ia o le pale ali o le fofoanga le tua. O ia o le tangata e sili. E wha mua e le tua i mea uma. O le ale fina ngalo alofa o le tua. E wha mua o e maau le tangata na ia whaia. Le tangata na ia whaia e lo na wha tusapa ia. E whawhanga ma wha ofu mua ta ua e le tua. E se ala tate popole ai. Ma fuanga lea wa lai na popole le tangata. E le lava le o la wha tua. E le lava le o la taritonu. Ua pu'u lana wa ai le atua. Samoa e. O le mea le ma fuai o na ta popole. Ua ititi lo ta o la wha tua i le atua.
Whai mai seia. Paua whapupuina ea le a ao le atua. Le ai. O le a ao le atua, o le a ao e umi ma lau tele. Ai ona o tātou lava o tangata e whātua tua i titi. Ua pongisa la tawa ai le atua. Le tatau na popole le tangata whātua tua i mea o le tino. O mea ia e pala. Le eise tāua e le soifuanga o le tangata. Ai tatau na tā popole i le ola e whawawau. Nei tā le maua. Na mau leo le nei o langa. O mea nei o mea ai ma mea inu. Mea ia o lo popole ainu ese. A wae lei loa. La tau te lei loa. La tau te le tali tonu foi i le atua na ia whaia ia mea. E le aiso la tau ola whātua tua. E le popole se tangata e alu i le atua. O le tangata e mafuta, fia e masani le atua. E le popole vale. Petala Yesu. I o tau mua isa ili lona malo malana amio tonu. O na wha popo ina atu leo ia mea uma ia te o tonu. Manino lava le fina ngalo Yesu. Ia tātou sa ili mua le atua malona fina ngalo. Tātou maua leo mea uma. Tātou te popole ai le neolanga. Samoa e le atunu pele. O tātou iai nei vai tau. Vai tau o le popole. Vai tau o le fefe ma le mautonu. Wha mai pipisi. Tūlanga lolo waha o le tau. Le lava le whasoa. Tau ngata le soifuanga. Wha le tonu le tamau ainga. Mea ia ua tupu ai le popole. Ma le atu vale o le tangata. Ma ua e fisiringi ai fo i le alofa o le atua. Po fea ea le atua anga le lei. Awane o tātou popole. Le o fetala Yesu. Nā te le tu la fo ina lava i tātou. O le tele o whawhita auli. O le lata mai fo i lea o le atua ia te oe maa ulana whanau. Nei se tāu o le popole Samoa. E le whapopo ina ai o tā umi. Ana na o le whapopo ina ai o tā aso i le nei o langa. Tele tangata ua mamai mau se fua o le popole. Nei si lea mea ma fua o na popole e le tangata. Ona o mamao le mea wo o iai lana sila ma lana vaai. O lea fatu a aso nga fua. Ai ua popole mo se mea ai o le aso saa. Whai mai Yesu, awa e te popole le aso a tai au. Wa e popole le aso a tai au, iana lava mea. Se ia o mai le aso ia. Na e manatu le iai. Wa e te tau le aso, lona lava le anga. La fuai mea na tutupu i le tuanai. Wha ngalo ni mea e le aise taua. Mea na e te popole ai. Lea foi o te popole mo atu vale ai. Mea ia. Ua pupu ia i tā loto mea le ise au ngā ilo tā ola. A tātou popole. Tātou tatalo i le atua. Tuli vae le atua i taimi uma e le au noa. O ia, nā te tali mai. Ma whaasa o loto i tātou i mawhatianga o le nei o langa. O ia o le atua e tali o tātou manao i taimi uma. Ma fua na tā popole. Ona o tā la fua i le atua. A ua whai le angsala. O Yesu ke riso. Ti ngāre whainga tā o le sā tauro. Ai lei popole ai. Sai ata talo ilo na tama e mai le malosi. Le lotu tele ma le mautinoa. Le alava sa ia whātou i lalo le malosi le oti ma le tūnga mau. O ia manu malo i le sā tauro mātanga. Le ua tātou ai nei. Tātou le to e popole e pe fefefe i le oti.
Wa uma na whāto I lalo I Yesu Keriso le li whaola. Ia manuia whainga malolonga Samoa I li nei pō. Manuia foi whi au ma ngā ruenga o whenga iai. Ono Yesu. Amen. Tātou pese I le atua, I le pese ua saunia. a tātou tatalo, tātou ifo ma tatalo I le atua. Le atua, sisiri e se lo mātou tamā whāwawau,
Au iai lau atunu o Samoa ili nei Afiafi. Ua mapu mai fe au ma ngā luenga sa whenga iai. Se avatu le mātou whaafitai sula lo wangalilei ma lo alofa. Mātou whaafitai le li ie le ola ma le malosi. O lau tau singa ma au whamanianga ala ese mai se o mātou atunu o Samoa. Mata mai lova i ona taitai. Tangata lau tele se o lava nai o mātou whanau. Mātou whaafitai le ola ma le malosi ta leni ma ngawaa ua e foai. Vi ia pea lo wangalilei le li ie i lau tau singa i se o mātou atunu o Samoa. E i lawa le tele o wha mai pipisi. Tele o whaafita auli ma whalawelave o lo tutupu. Whaafitai le li ie i lau tau singa i se o mātou atunu. Ia lava e manuia, mata mai lava i ona taitai se o lava i se ititi. Mātou langona lava le anganga whaafitai ni nei Afiafi. Nei whaiwai asu fau o mātou savalia, i whi au ma ngā ruenga, e meise o nai whanau i awa onga leli ie. Mātou whaafitai, i lau tau singa i nei tau sanga i lo mātou wholaunga. Ia lava wa mātou iai le nei masina lona tolu. Whaafitai tele tama, i lo alofa ma lo wangalilei. Pia lo alofa, vi ia pea lo wangalilei. Lau pule whasoifua i au whamanianga whaso mai. Tino le mawhauwhau e sili au me alofa whalenganga. A foi mea tutupu ni nei o langa. La ngona lo mātou lo tele ma le fia. O ai te le tu ulafo ina i mātou. Lui tau poi lo mātou ola whatutua. I mea lo tutupu le nei o langa pe moni. Tu mau lo mātou alo lofa moni i lau fio ma lau tala lelei. Mātou whaafitai mea sili wai whaia i lo mātou ola. Whamalolonga i mai o le tino. Nai ta mā matina mātutu o se o mātou atunu. Se o lava nai o mātou whanau. La tau langona le whanonoa o na malanga maliu ma le oti. Whaafitai lau nganga i whamawhana whana i a te i lātou. Manuia tā ma whanau o le nei nu. Ma le nei atunu o Samoa. O salalau i atunu e fia o le nei lalolangi. Mātou whaafitai au tuspa ia. Whaatonu mawa i ai mātou i lau whina ngalo. Whaafitai lo nganga pa ia lo mātou whasosoani sili. Tau tō roa ina lo mātou ola. Whaafitai sili o i sukeriso lo mātou li whaola. Lena maliu mo i mātou le whanau ngsa. Tu mau lau fio le vi inga. Nei maso umai o le whaavavau. O mātou tatalo le nei Afiafi mātou se atunu ang sala. Tau tino lava o i mātou o se atunu e le lea ma palapala i luma o lau sile whangpaia. Leo o mātou o atu ma le loto maulalo le li ia lofa maia. Whamangalo le Tapuaiga o lau atunu i le nei asu. O mata mai lava i taitai o le malo, taitai o le karesia, se o lava i nai o mātou whanau iti. Tele no mātou le whamaoni le nei atunu i luma o lau fio. Na ona whawai i lau fio le nei atunu. Au ese lava lo mātou whatinonga. Ese ala mātou savavali ai. O mātou to i lalo popo i le angasala le ri e. Whamangalo le nei atunu. E iona se ma ona whale tonu. Whamangalo taitai o i karesia o ainga manu. Tangata taito tas. O wau i mātou lava o tangata ua whatina i loufina ngalo le ri e. Mātou langona le ri e tele na mātou wola whafolinga i lau fio. Tele na mātou ese ma lau fio. Tuina nau ma whiwhianga o le o langa nei. Whamangalo le nei atunu, whamangalo i mātou uma. Ave e alo maliuti ngai de satauro. Le toto na malingi i fo. Whamamama, whamangalo i nai mātou lau whanau. Watu i mātou le mawhtanga ma lau fio. E ala no mātou lotu salamomoni. Le atua whaafonga te tāloe. Mātou te tālo ma wala au le nei Afiafi. Se i alofa. E angalelei ma e whamanuia i so mātou atunu o Samoa. Mai lova i ona taitai.
se o lava le lau tele o le nei atunu. Ie tausia pea Samoa i o awang le lei. Ie pui malavea i whamai o whalavelave whale natura. Ai mesia ni whaingata o fofo mai si o mātou atunu. Whamanuia i ona ati nai, tau ma whainga uma. Wase manuia o tangata lau tele. I yailo a fio, i whai unga whai o taitai o le malo. Ia maua lo lātou wola mātatau i lau fio. Pamnuia i taitai o i kālisia. Lātou o lo whea ngai, le ola whale nganga o si o mātou atunu. Ia maua pea le lotu tele. Ia iai o manuia. Ia maua ni nganga mo lo malo e whavavau. Ia pule le alofa ma le tonu. Whaatino le whamaoni ne vi ia lau fio. Mātou tatalo. Aua te tūla fua i si o mātou atunu. I whiau ma ngā ruenga o le nei vai aso o savalia i mesia o le nei tausanga. Le o mātou fōlaunga umi le li. Tele fitai le ala. O wha mai pipisi. O wha lave lave o fau mai. Le li ia la ngona lo mātou vai ma le popole. Ai mātou te tari tonu. Tele tūla fua ina si o mātou atunu o Samoa. Whamanuia i tangata lau tele. Ngā lulue wafe au ma ngā ruenga wa walauina iai le lātou wola. O nai whanau i awa onga. Whai le poto ma le ata mai. Ai o langona le whanonoa. O na malanga le maliu ma le oti. O mea tutupu o whalave lave le li e. Wha mawhana whana lo nganga i lo lātou wola. I lātou lo maua i mai o le tino. Wha tautolia i maota ngase. O maota malawa o masose bea. Le li ia lo mātou utua alofa, ia pai atu o ao lavea. Wha malolo mwha fuisia le malos. Anga le leina i fo mai. Tau siso i fua. I lātou umalo ngā lulue. Wa ne ngā lue ngā alofa le li ia o lo lātou whatino. Mātou manatua. Le li ia. Nai whanau na lo vau an nei atunu. Ia iai peo manuia. Lave ina i lātou ma le pa uatu le pongsa ma le angasala. Ia iai lo file mo lo lātou ola. Ia mātou tatalo. Le li ia lo mātou utua. Ia manatua le lalolangi vevesi. Ia iai lo file mo. Pui malavea i lātou lo afia i nei whamai. I lātou foi o suru whai solo le ini me nofo ai. Taua ma whewawea inga o le pule so na whai o atunu. Mātou tatalo e manatua. Ia la vea i ma pui lātou i o awang ne leino mātou tama. Isi o whea ngai ma ngā luenga ni nei Afiafi. Ia la vea i no lātou wola. E meise re tō tele o Samoa. La whea ngai ma malolonga i nei po. Le li ie tautorua ina i lātou i lau fio. Ia ala whai le aso mumua. Ia i pea lo walofa mo lo wanga li lei lau whanau whatutu. Mātou tatalo ia le li ie. Tasia i matatalo lilo le lote o le tangata lawa ia. E ofo ina atu e whaia ia ilo fina ngalo alofa. Ai le o se o mātou loto e whatau anau. Mātou tatalo le li ie ala atu lo suafa o Yesu Keriso. Lo mātou ali i mo lo mātou whaola e totas. Tu mau mai e lunga o se o mātou atunu o Samoa. Lunga lau whanau whatua tua le larolangi. Manuia marifile mu o lau fio le atua le taba. Ia lofa sisiri ese o Yesu Keriso lo mātou ali whaola. Le mafutanga ma lo lava nganga pa ia. Nei maso umai o i le whaavavau lava. Ameni.
2 minute le wa te nei le fole ono i le fa mau lo tātou tudo ma le Tapuaiga Samoa a mai moina le sao ia mai se o vingo le tua e pe ona tapena iai ia le fakasai vini fo ia e so fa wide fa wal tala le lei e pena tapena iai so latu te ma fa fiau le fiaf ia e sunga ia te se tu lo wo ia ma le fiau fa manatu le fa ma fa foi fa manos i se tata o tunu au wal podi ta ua tele fa malo to ile tapena ngale to fe tau le a se se la sunga ile fa se mau ile fa tu la nganga tu se tau was mo to tala fe ngai le mal nei taimi after foi ta male kalesia e me se foi la to sa tapena ina le nga ru tele ia le fo wa lima te nai le nga ru ngole dei vai tau ia le fo wa tapena ile tanto tofi ia fa malo atu la sunga de fa fe venga tele ya me se fo il Tapuaiga le kale se o folo fat fo ile te mama tua le fionga ya au peniamina ya me se fo o ina to umolo mai mo mai le fakasai vini fo ya le fo o lunga lo penga te fai langi lo sunga se mau lo faanga ya le mamalo le tono la to tu mai o la to lo faanga e le tato polkalama o le Suluaulama ile ne ya Afiafi ma la tu lava ona failo ya ma failo mo le silafia e lo tato tu do tato paanga mai ka vita se montafa fa mai se le tu le ai fa no la o paese se tase uso ya toloto ile va le sa mario il tavale le leo lo fatu manuel por kala me ne fiafi ma lo fa tai peti mara tai tu tea ma nei por kala me moleato fa ma fananga mo se ainga io se tautonga ile va ia elena mario ile tavale fa level tavale last week allo fa mo lo fa tai peti ia tia Iona la vau manei programa ne fiafi moliatu lo fanga I matu ainga ainga I popua masai pipisava ia lo fanga moliatu I nei la vau ia la vau mataloa lo fanga mana mo nai tomaiti ia eva male la lauli lei o amo ia lo fat fo ia o lua lo tu mai le foi I ne fiafi ni tele ne fiafi nai to susta fa taimo tama fa na o se tatu te do ia o lato pespesenga len fa saulu mo tatu televisi o ma fito mai nai to a fito mo vole sunga le fa ngai ya mo fate fu mono ma lo sunga le fa ngai tsele o fia ma to fia ne fiafi to mo to nai lo tatu ola pole ma le to vali fa tai te ta pena ma lo sa ni famiglia le to lo soifua wala wina fa tal vat fo I lo sa se lo fiona pala me fa ya kuseta a pele uso ya se singa ya me la fa nga luenga le fa kasa TV alor nga lue ma lo nga lue ia le tu lo to so fo wa una mo Samoa ta lo sio ma lo che tanto uma I awanga le le lo tanto tua mai le fa maioti alo lo fatu mai Sydney ma lo aftai lo sumare ai viau mo fate KF2 au fafta uso mo le fau and currently they worried but currently men are the priority sa ole le yeah falangilangi pa yali ma lo lava I sunga mo le pole tua fai ti ai le popole wa lo soi fole tua ma lo foi lo sunga mo por kalame au le lei pe yo le au tua le Afiafi ma lo lava le tau tua fa pe fo tau tua al TV EFKS ia alo fatele tu te mo Samoa ma se tai o kale se fa tu malava alo foi mo lo sunga family tele le tua ma lo fa tai fa langi ni ma ftu mai io nai tu susta nawa te ma ftu mai ta wo le fam nat tala lei a wone pu la vai lo so fuori tua lo fa tai tofi mo lo fa malosi mo Samoa ka plis a lo fa tai hate no county ma io to awal pole ma to osi ya wola mal covid wa pursa la wale alu le lo fale wa yai kan plesta pala ya malo sa tau fa tai lo sunga va fenga o fa tawa fetas ala so foi a to lo ftela to mo lo after yuso lo va foi fa so mal test minuto te nei le tu laiono I le mai mo mai lo tanto o te do ya tanto ye por kalama le Suluaulama ya I le mafuta mai ana ya tato pa anga o le ya Afiafi ya ma da to la wa tapena mai ni so falinga wa tanu mai tanto visa mo le ofsi le fia e le mamalo lo tato to si mai el mai mo
Notice from the Minister of Natural Resources and Environment, advertisement, request for tender, maintenance of Songi Public Toilet Facility. Tenders are invited for suitably qualified contractors to undertake the above named tender. Interested and prospective bidders may uplift the bidding documents from Fiasosoi Tamali'i Siosi or Darren Partley at our main office, third floor of Tuya Tua Tupuata Missionary building, started at Songi. All submissions must be submitted no later than 11 a.m. Monday, 4th April 2022 in a sealed envelope and must be addressed to Secretary, Government Standards Board, Ministry of Finance, 4th floor, Central Bank Building, Apia, Samoa. Late submission will not be considered and will be returned unopened. For further information, please do not hesitate to contact Seumalo Isalafai Afele Failangi on email afele.failangi@mnre.gov.ws or on telephone 685-67200. Faftai, Chief Executive Officer. Fasalonga mantanga lungo tinama tabai tai atina e onu a mafio anga manga feso tai fasalonga taua. A fai wanga ngae le tai fo fa mdianga le to soifu e fa ve Samoa. E lo to soifu monia fa pe foi so matu ola au ona. O le vinga lava e fo e le tua. E o le pule umalava. E fa sila tu suya no. Suya le malo ma suita mai tai umo Samoa polu mo savai. Taluai no lapta ingo le afiango Samoa COVID furmaliva e pe na yele pepeso le fa mai. Ia fioanga ma go fatonu ina ile ia yo tatu tudu la sanga lua ma ia toile la sanga tolu le vaduanga le poana nei ona puipuinga ma le sanga le mu mai covid se fulu maliva e failo atoi ma le ava tele fa pea ua le fatonu ina por kala me uma sa failo atu e a fiailo to malu ma suyo to fioanga se ia se taimi lua e talo sanga ina ma le nganga mawalalo la to fiso swani e tu sai mata to mata fa yo fa suyo no suyo le malo ma suita mai tai o le nuu mo le wha mauti no ina e longo sa ia e fio anga la patainga mo puipuinga umar COVID se fulmariva ia fio anga taitasi e tau sa ngatu ma le nganga wha aloalo le mata itu ina o tātou wha tinonga mo le puipui o tina mata mai tai whanau i lato o iei mana o nga wha apitoa mai lato o lo i tūlanga maa le ale o le soifuanga o le puipuinga o le sanga le mula utele o le anafa ma le mtanga luenga leo leo ai fa lango e lau lango male sa fa ingali ma fai pulo fioanga ina ia mautinoa mo mua e tapu le fewai pe fai ni pot potonga e pe na fa tu la fono ina ia inga mo pui ngole covid sanga le mu ainga ma no fa lo fani tanga to le fioanga au tanto ia sa le covid se fulu mariva tapu le fai oni fono tanga no fono tanga au lotu ma fa la potonga ese to tono no tapu le fatino ino ni ta alonga ese o poto ai tangata e tu ala lo tu pea ina ia to apea le tai ma mau pea le to vai a o feso ina il tanto sai mtangi o faingata ma fa fita u le ola tau nei ele file mo le tua yo pa Samoa mo lo wa tele Dr. Mema Motusanga o le polisili fa solima minuto te nei le tu lai ono ia peto soli minuto tande o le tu lai fitu ila mai mo mai o lo tatu tu lo tatu ila songa fu matanga fu ve o mga ruengo le riva yaso ia mata mali songa fu ai ia mata tu ha pena o le tu mai la sa io ila Malaysia ia o le matanga o le va yaso io pe ia fo yo na fa manatu le tofi le Afiafi ia fa pe fo ina yo tatu ainga mapanga ia tu mau ia au tātou te popole, au tātou te ato tu vale, whai lava me masania. Au lava ia aua nei, whai ni Port Potonga, ia male whewa ai, so ona whewa ai. E au noma se mafuanga te tau, ia mauti no lava, ia tātou te tau sisi le tū mama, ia whapefo i le mask, fulu mau au, ia manai, maanga lava ia pui pui. Ia mani vua pena e sanu tapuala le, le fetau i lei o le tātou tu sifai waso ma mere tupu e wa ma tua nafi o le na tua nafi o le atua tu vale ma le loto ia le usau le na tua nei aso
awul pol Ia pol o le atu vale o tatu loto ma ele sa te mi fa pene ia me sa te mi fa pene ma le mela le o le ua va ia tu watu ma le songo fua na to va ia tu de sefe ia wa matana to tasil elengi la tu mai ai va ia tu tu afale ia wale mauto ai bea pole te ai teatro ia pe o le ma ua fa manatu ia fai mali le o man fa mala watu ia me ai ele tau walu e sfero lo tau su e mai na e o so foi tu ta tu le au foi ta ia sa fa a fai ele ai fa no ile tua ta tu Samoa to te le lavoro a ole ma fa ile le fa ta la ia ile le vor po ta ma ia fa e tu inga ta e mal e o le sa o i fu lai o lai tau tau le fa ia ma tu ta vai fa pene ia le po la lai fa pelu au fa ile ia o so fia mai le tai amal banato la fa matua ele sa mala fa ele pa ule bomo e sa ule fa matu le tulanga le na fa fela ia tu nei tato paanga le wa tu mai la to lo faanga a vo fa ilo mor sila fia ia malo faanga fe moli tai mai lungo le tato kala bo Suluaulama fa malo atuai ia mal mafuta mai ia mai se ia ole alo faanga fe to mai ona tana pelisima te lima ma na il programa ne Afiafi aftai fa va fa tasi malo se foi te ulua alo fa te letu mo ulua aftai ni la apula ma na il programa ne Afiafi aftai te le sunga te sele tu lawa mo fa manatu mo fa marsi au o ar fia ngai se tata o tunu mo fa mai mo wi nga duenga fa aftai te pala mo programa aftai alo fa aftai Lucila pili sapa ta lofa ya olua from Alaska alofa aftai America yeah la foi mafta mato fina pentura mafa ta lofa lava lu sunga morir fenga yai mal por kalame ba ta go fiele re fiafi pentura la mafuta mai America Samoa yeah ma mafuta mai o ya lo fatu mo olua mautulele mal fanau ya fiafi la sani America Samoa ya tau el vau Afiafi alai aftai mo por fora la sunga fa fenga pa monia le tu lo valawin lo fa tu tato no lo fa mo lo ma le fa casa TV man wi ma lo longa le Afiafi aftai tau le vau ya ma lo fa aftai lo fa tu mo au nanga ia o lo fa tino inu tua ya pe ona yai fa le mai fa tu malo ya fa malo atu mo le unanga tanga luenga lungo le wala le la tu tanga lungo le leo la tu nga luenga leo lo fa ye lungo le wala ile mata tuina le fe malanga ile malo le tunu awali te tofo ile ole ai si pe fa peso walu wa pe ka ofia ye e ke lima ku ai ma sa fa ile le fa ile ole pe pe si ula vale e ta vale sa ta chomba le tu ma wan me tu mai vai mo so tu ni mai le tanga tai i mo ri vo ia le ya len to sa wata to pikito le men sa ole tulanga le na awale tolu ilo ai fa fonga pe i lungo ala ata ma la fa salalau ma lo penga te fai langi se tato talia po le fefinei po la sa taiao ia e o mai se finanga lo le balo i le tulanga o lo wa ye le lockdown wa le sa fa pe mai le aso vai duanga le po le so tona se tau mai le le aso lua ia lo winga se tato tan tai po le tulanga o yai le fo wa ye ya capita wanu ma lo so fo ma na ia le ne aso bless mata tu ofu i manua ofu lan makua kele al so ai ofu i manua fa pe voi lan me le patalo tale pata tonga ia na fo i mafuta mai ta vita tamali ma lo so fo lu sunga mal pokala mta longo longo ma lo fo i mon tanga benga so fo malo loina ma la tonga benga fai ya ma ni ho i yo wala sinu mo tu le o afia fa ma mano se o si lo folo talo fa lu sunga ma lu va se lu mata matatu i Anchorage Alaska ma maul mele ma futa bel tatu to le ya Anchorage Alaska le ma futa mai John Reed nga ma futa mai Arlington Texas ya fa fela ya tu maloli John malo lava lo sai malo fo ile ga lu e malo le tau tai faiva ma tuche fa nga wenga ya ai masalo le o tapena mai le pesa walo fale nei mai si fo i vaenga o tama fana o tato o toro
o se I fonga mo watu le Stephen Williams ma lo so fo lo sunga ma na yel pokalame lo fatu e wala savai ho la la mafuta mai so matunu e wala o fo lo fatu ma lo so fo mruia o le pesa walo fata ma fa na walo nga luenga fa vai taimi ya lai mai mo mai tunu me mau ya le mai o la to lo fanga amaya o le fo wata pena mai le sunga ya hims ya tato yel covid awara ni ale fa marstin ale ai ni fale fo ye chimie fa ye mana ya la upa fa sa ya o ta folo mo to mo lo a fa pe wole ngi upa fa ma ya mai pa fa nga tua oi ya vai mai la ke ta la fo le o fa marstin ale la mai mo mai lo tato to ele awolo fale nei mai tato wa alo mata ma fa na to mau ia ma se va ainga ile fa mal au mai sunga ya hims ia ona tawalunga ile tato po aina tato lo fa anga nei mai ru lafi ta lo fa Tapuaiga ma le lo va se lo ma no ile fe lo fa tu I kiliri fa pe foi vai loto te fa vale ma tango filo por kalame Tapuaiga ma lo on sa ilo sunga alo fa anga e momori atu sale au mua ia I pe le file mua le ali ia Samoa tofinu au vaa good evening Tapuaiga ia lo va se lo ne EFKS card place you both al fatu ni pango America Samoa after tofinu ia ai ole tulanga lena tatu to fela ila sotaya ole fa vo ile la kakko me ka ta vo ye tatu ma fito vo ile ai mo la tulanga fa te tele ile mtanga lo ngo business ala mo ni mo le ia foi de compagnie le SOS ia ola ngolango ia le tatu por kalame Fafta tele mo le langolangoina ia le asole nei na matai le falta por mo Suluaulama lo no winga fa pedale aso taao awan nei ngalo ia oi ale la mai moa ia lo faanga o tama fanau le tatu to me to mau ia me se foi o se fe au fa malosi mai le sunga to le four hymns ia ma nei fa vi fianga mata wo ngai le tatu kala por Suluaulama manu tele ina la fa so so o nei ngalo ia oi ona nei le afalvalu le tatu por kala ma le lawao sina le fa fonga ia le moli mau sta so tina o leva nga lue matu tu le malo ia la fu ile nei fa so I lono so fonga faile na mo o mata to manu tele ina la fa so songa le Afiafi ia mai ata nei Tapuaiga pa ia li le va so apu sunga le fa ia semau ko sete ta vita au fa nga renga le fa casa TV sunga le pule me le fa nga renga manu tele ina le Afiafi to fa so fo Rofa Samoa la tele ade yele ni asa pai ni airo tuma fata va fai sule mato va na meio team western league in Sananya Australia non mole te mato lo fama Samoa mato lo tala I lo man to pio fama kawina dai awa ma lo fama fa olo tato tuma la de ina sio tato wa sinu mai chai sai ta ala mato mo natu la ale mato pese ya bolo fatwa isa ngoro wa tupele after No,
Exercise is life. Famarostino oleola. Al famarostingo e mo lava o nga whabebela ro kingo. A kau e kei mea la whailo exercise o mawhangwhanga e o rusi mo ko ia. E so ongo ro kingo o ia lera la amaka i pulea o e koe peke skip. Ia lera amaka ka exercise ro ka o skip. Saule pongisa, waka amai le fili ure li onga whainga ka. O kongu mga seu a o au, o menga le mawhai e unga au. O mea fole pope a ka whao, ua whangu oi wau a mea mai lo kingo. Sipala wa ai wale mangingo, e mongu, suiki a polo lau tiki a kile vilo. Waka a kai a paufu. Kogu leo se kaka iskura, so 20 seconds, 90 seconds. Wale vela ia, lera e sound to go wale. Ol tamalo siu. De pewa al fa mo fa. E mo fa vai. Ro mo fa vai o vai, o vai lo vai. Aso solo mga pala ka ko. Fai ka ko vai. O mo vai. E ko i. Apa de le yo. Yo vai mo lo show square. Ya, pa kia le ro ki. Ku le lunga. E kai ko wa se ke fai. As do o leio a lim on feet ado iba solo ya como foi lá é 30 seconds que malo lo manga ya coar foi o liseu check Babela upulang e ifai lo kasi o keleu maila gale Pai malo lo vai la ro kape ko le lo manga va pasu se kon te kilia lo manga Pai lo se ki murmur Ol fa vai a lo ki ngor ka ko vai As do a lim on feet yard in school Except the Holy Ghost coming down with the toast. Make a leader post, so remember. Ja, so wal la kiki hoi fa lu Ja, mai dole sa la mo Ja, allo ki as go on Lima, como saulo manga. Kodua se ke fai. As lu dot ka in on fit iva sport for lo fa longo ki ga vai e fa lima I want sport. Ya la seki as Ruma la vai man ko rumba vai ai dei fai ku le la fai ku vai pe e pe la pai le ya ku le pecco o vai se uno la entras due gol ma prima ya bomba ratio vai lungo stand 30 seconds no se ki mulmuli as dua, gol, bah, lima. Aulo na nga mga. Ya, ngayon fulo ni fate pulay lo kuha. At lo kuha. As, dua, gol, bah, lima. Ya, koma. Si fasao lang mga. Ya, kuya. As, dua, gol, bah, lima. Ya, koma. Ya, kuya. As, dua, gol, bah, lima. Yeah, okay. Mo fo mai lunga malolo. Stretch your wife, o mai vai lunga. Stretch it. 10 seconds. To the floor in the driveway. My head is aching. Exercise is life. Famarostino oleola.
Exercise is life. Famarustino Oleola.